Tiki kan tiki lou the, tau thu, asang kum ta kai da khou, lu khat ni nang cham da da bam khou, asang kum khat. Na short speech, tau thu, Sir Laban Gangmei, kamei rui na, aniu khang, gay kamei la, na se kagan, la lou ning pai na ti cham sui na tin lou khou na, ni ngai. Dekai na ta, pon zan tuai, puna pui e. Lou ngam e tuai na, pu sai, ani, tang dai lun, tumani da lou pon the, lou ngam e tuai na, thau lou na, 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 atu, ade khang rui, lou tu mai, ani ni tu team tuai na tu, i hap tuai, ani rui tu, sa da tu. Asai hei, ai kumna sam thei puni the, lat tha. Samei tu lat sa nimei nai. Ara na khang la ni tu, ai ke, kumna problem ni nai e. Kumna, lu sot tu ya tolong ni khang ta. Sot tu e, kumna, rau kum him tha, si ni tu. Asai hei, ai sa nimei la hei short speech tu e. Kumna ki, short speech si live de. Ting sang kha he. Kasai e tu nam lo tu. Ni la thang han ko da tu ni dang kha ting sang la to. Ni kumna ai kaganv la ni the. La nimei hei, ai rui la ni de kam khou la lou de the, mai lou bai the. Sang ni sa ni ganv the ta ni. Kumna kai khou, kaganv la de, ta na tu tam lou ro, ni ke kum dong ro tuan khou he. Zin ni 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 la de the. Kumna tiki, khang lou dong dong le na. Request lou tuang the. Ai hei, NSCN Reformation, khou rui khou background ta ai kum ralou ni. NSCN-K khou rui, Khaplang khou rui, aniu vote tu. Aniu tuang principle, aniu tuang team tuang principle, asai vote mei tuang team tuang principle hei, kumna rui na sa lou ni. Aniu hei kachak pat, kachak patmei tuang phuam e. Aniu tuang principle hei nai, tat tat tuang e. Hei taanv bammei khou hei. Tabui bui bam ni, assignment hei ni, meic kasa rui kakhan tuang e. Assignment bammei ni, kalung kaengmei tuang, how namei khou the. Kachak pat, kachak patmei hei, twmei ni kakhan tuang e. Tiki hei ta rap e tuang e. Aniu compulsion, situation rui compel swna, aniu hei, K khou rui na, ceasefire approve rek sw twna, kalai pat tuang e. Reformation kalai pat. Heikum kalai kalou le ki taanv peyna, mei tei talou. Talou na bammei ganv khou, ta hei. Kahuay rui ta sak khou ra la hei tiki, taanv lou bammei ganv ta. Political talk, NNPG khou. Reformation hei ni kazat. Kazatmei ganv khou, aniu Southern Nagaland tw the thu. Ta Manipur be, Southern Nagaland tw e. GPRN tuang context khou ni. Heikumna thayna bam tuang. Heikum bammei luan khou hei. Southern tuang representative hei, thow sw khou cho. Aniu pang khou kapat hei. Kapatmei ganv khou hei. Nang talou tho. Tw kan, as ai, khang khou hei mei thaymei senior peyna nai cho, hei nunc tan diu lou tiu, sa tuang. Kummei tiki, nang rui talou tho, nang ta hei thei gay. Salouna, atei hei, NNPG tuang talk khou ta, khui tei kumna, kahaw khou rui thauna, luaimei ta. Aniu tuang, Southern tuang problem ni, khui tei, lou khou ta. Ai ni kazauh la, khui tei, yin sw, kaphiat. Kaphiat kaimei ganv khou. Ka hei, South tuang, khou hei, ai sa, alui sa lou ta ni, ai sa ni la hei, duan takmei puni, ai sa ai. Sa ni sa ni khou hei. Ki reality ni, sumei tuang, lat na na, kumna, pat, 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 sa. Hei zaeng rui talk khou tei, kumna tat ni ganv khou tei, gay khang kaphiat kei na. Kumna, Regional Territorial Council pang khou, khui tei, kalam peyna nai hei, competencies kaguay na, khui tei, nangniw ni how, NNPG tuang competencies kaguay, open pass khou tei ni ya ni, kumna tei nangniw guay how. Kumna mei lung khou tei, kaphiat kei ni lung khou tei, gay nu phan ni. Heikumna lungc guangmei ganv khou tabui sw twna, kumna tu hei tei kiu, kaphiat nganv ki, khui pat bammei khou, ni question ta, kakhat ni. pian louna gay kan the, twmei ta kai. Ntau hei, NSCN-G kai, GPRN tuang faction kaguay khou problem after problem, media khou ni. Kalau tu, U camp khou problem the, akha khou padat the, akha padat the, IM khou padat the, akha, akha, akha. Katuang katuang motive, katuang katuang ideology, differences, or kum kata, principle, tabui tuang nai, principle, kaniw, kum, kum, ai na, na, bak, kum. Hei kumna, akha ta ra, akha lungning kabiu na. Nagamei tuang council lam khou lungning kabiumei khang na. Tabui bo tiki. Talk bammei ganv khou 31st October khou last date lungc ta. Hei lungc ta, talk last date lungc ta. FNR kan. FNR, Forum for Naga Reconciliation ni. Reverend Wati rui na, atuang Team Nagaland khou, masei lung bu bu ni. Nu bu Nagaland House khou, kaniw talk, dui tarak tu khou, kaniw invite khou, Nagaland House khou, kaniw NNPG guay. NNPG guay. Talk guay tarak tu guay tei, lunch kan invite khou. Guang meeting kan khou, tabui lat sa bo, kaniw rui kaphiat ni hei. Asei lou talk ni conclude sw bam the. Gay na. Heikummei lou khou ta hei, talk luailoumei khou, nangniw khou request sw nimei khat nai. Hei ki thu tabui bo tiki, nangniw hei, IM le, dungc kariu nuh da, ni, question sw the. Why not? Tu swna dungc kariu nuh mak na, ni, Naga cause khat na di ke, ni, heikummei tuang biang hei ta, salou mak khang, gay the, nangniw salou mak khang, nangniw lungning khat ti the, nangniw welcome swlou mak khang, tu tu the. Hui tei luailou lana, aniu khat biang hei ta ni ta ta lana, kaphiat lana, nangniw ta invite swna puni the. Sana, NNPG hei, aniu, kau da pu the, bam da the. Kumna mei lung khou hei. Tarui tara, tarui tara, ram kalum khou ni. Sa ma pu tuang. Tabui sw tu sw thay, thay mei, ni thay bam the. Kumna, hui tei, guang kariu table ta khat na khou. Guang dungc kariu nuh mak tuang. Tabui zaeng khou rui, ni, Naga tuang cause khou, akhat na khou, table khou dungc nuh mak ki, tabui tuang nai tina. Hei atuang lungning ni. Aniu thau puni, tabui, tabui faction puni na, tat bammei tuang group ta, Nagamei khat ta bam puni. Hei zaeng khou rui, tabui, tabui bam ni, table khat khou guang tina, tabui kaimei tuang na guang. Twmei bam khou, kaniw hei, under the framework agreement. Ni, solution must be under the framework agreement. Hei tei nui hei thay the na ni, sa bammei tuang voice ta. Media khou ni, ra bammei tei thay the. Ai sa bammei hei, kaling la ra na sa bammei ni de. Dam, ai dam na thu sa thay the. Heikumna samei ganv khou, hui tei table khat khou guang kariu ngam mak, asei tha. Agreed position, framework agreement, ni, hei hei, parallel. Heikumna mei ganv khou, recently, nuhmei thei, Nagaland tuang CNTC rui, Nagaland Tribe Council nunc pang. Nuhmei kam hei, kanei tei hei zay kariu khang twna. Lungchap rey ni de de, unity first, solution second, ni, hei hei, media khou ni kau bam, Nagaland khou ni kau bam. Heikummei ganv khou tabui kum da bo tiki. Da hei, GPRN, IM biang khou rui na kum sa da bo. Solution first, unity second. Ni, heikum rap da bo. Hei hei, hei tuang principle ta, hei tuang lat ta, ideology kari tu principle ta, tulou na, akhou pey, kabiu. Tabui sw twna aniu hei chwn chap mak nga, tabui kumna solution la ni sa. Ni, hei hei kum question pey. Hei de. Heikumna ta kailou ra bam the. Kumna mei lung khou hei. Talk ta bammei ganv khou tei. Last date lung tei. Ai thu, asana nai kau e. Hei, Kamsuan ta. Kamsuan ta asana twna, anei, asana nai, kumna, asana nai kau. Anei kumna phone khou ni conversation sw tan de, asw the, akhat ta ni kathu e, akhat ta ni kathu e. Kage nai tu. Samei tu thau rui, thau rui, thau rui ta bammei kaguay. Nagamei cause khang de. Tabui sw enemy create sw bam khang pui ni. Enemy mak e diu khou. Enemy naimei tei thu, gaymei bumaeng rui ne. Simei bumaeng rui na, pok patmei tuang enemy e ta. Hei tei aniu thayloumei pui na. Heikumna, akai, Sir Kamson ni, pui tei, rei tu kanei, guat bam khwan e na. Ai thu thay mak bam tuang de. Kumna guatna hotel khou ariu tu, surprise, kumna handshake sw na, ri ra, tuk tuang nai tha. Aniu kum the, kum the. Aniu hei, iu khou, iu le, tan tan chap khang. Aniu gualou khou the. Kumna tu, tabui kum tuang condition tha. Nangniw tuang written document nai da, nai. Kum tei zazau khou. Kaniw agreement sign sw paper ta. Lou ai zau ne. Zau mei bang khou. The word merger ni, merger twmei tuang language tei sizinlou bam khwan ni. Kaniw rui tu hi tuang ram bam tuang ke, alezo kaniw unification kan rui hilou tuang. Hilou tu pui tu merger twmei tuang la tha, mi hei ta tha ding ne. Merger means ni, body bai na ta ta khou tuang tuang ram mi na. Gulou the. Twmei tuang ni si. Pui tei, like, kazaulou the, gulou the, twmei tuang. Hei tuang term tei si. Kabang zau ba zan ba khou, che de zau ba. ZUF cease to exist. Twna sa ne. Ni, ZUF ha, tau khou mak he. Kumna, hui ha, unification khou gulou the. Twna. Swna tabui tuang tha hei a. Sa. Hei thu ai bahap tamei lung thu. Ai rui atuang English ai thay the tuang ning tha. Ai rui bahap tamei lung thu. Hei hei, aswna hei, guang tang chang di so. Sa. Hei tei hilou bam sini. Kumna, akhat khou understanding khou, aniu kumna, sw tu bam tuang, kumna tu, oh, hei tei rui na verbal na sa, guang sa. Kumna tiki, in written khou kailoumei thu, black and white khou kei official ti mi si. Heikummei kan khou, recently ai kata kasum ta re. Kumna nuhmei tei thu, aniu na guay ta thu, ata zay kariu ni. Zay kariu nimei tuang motive hei nai na, ta tei ni kasu e, khat ta ni katuang team nunc ta ni kasu e. Kum ba khou. Kum kum bo tiki. Kaniw hei, ai rui than e. Nangniw hui tei bammei ta. Unification bam bammei ta. Program nai khou, or unification tuang, rap, every events ba, nangniw ta invite sw ta, nangniw ta tini participate sw ta, khat si sw. Heikumna galou. Very sad. Situation ta. Heikummei tu tabui kum tu se. Mei lou ni. Hei tei mi gayna, thaylou. Ai, kumna, than ke. Atuang lou ni khou, akhat ta, miwmei ta puan e, puanmei ta miw e tw thu, ai thu sa hei, heikumna salou ni. Hei pui tei, meic gayna thay tei, tabui rui tabui sw ni. Hei tei. Kum ta lana, asei hei. Tabui sw twna, pui hei. Zeliangrong United Front khou, aniu hei gu ta tuang. Ni, ntau sa kamei kumna, Nagamei tuang, khou sa. Akhat rui na, framework agreement, khat rui na, agreed position. Hei, pan sau. Kai kai, khat kai na pu, khat kai na pu. Bammei kumna, bam tu. Kumna, lung bammei ta. Kumna ni situation khou hei. Last khou aniu to kan khou ta, Ravi tuang period khou aniu to sw. Ravi rui conclude swlou tuang na ni. Ravi khou question sw tuang e. Gay the, 31st October khou to conclude sw the sa. Kumna tu, how about those people who are not willing to be on board? Kaniw, hui ta, guanglou hui to, luailoumei tuang conclude sign sw di khou, guanglou lak e twmei nunc guay ta tu kum ni thau. Aniu question sw. Kum sa tiki, kamei rui tabui sa bo. Hei kaguay tu khou, lalou du ku the. With iron hand. Sa ni. Iron hand deal sw ku ni. Ravi rui kum sa. Okay. Nu lam ka nu thau e, hei ta the kha. Hei kumna king la. Kumna mei tiki, khui ta, ya, sa kam kumna, Nagamei tu phuam khou e. Guang kariu mak sa tho. Kumna sa kam kumna unity first, tu mak sa ta. India mei pu hei ni. Khat si nu. Hei zaeng khou rui, lungning kapiu ni ka hei. Kumna tu, tabui sw tina, aniu ni, suffer sw lana, hei mei ni ring, aniu, Nagamei pu sw, Nagamei pu, ting guang, nu mei kam kiu, hui sw na kiu. Tabui maansei rui, tabui sak si bam, tabui sw bam kan kiu, aniu, solution na, aniu, na, aniu mei nunc khang, aniu ngamei tuang level, phungc guanglou, aniu, thau e, ana e. Kummei tiki ta, IM tuang proposal, tuang hei after 25 years, daw tuang round, tawangmei tang, last khou rui, flag le constitution ni. Mission impossible, kum pat de hei. India mei khang sw mission. Kaniw tu, nu mak e totally, hei thu. Nu mak e, tii la e twmei hei, than thiak thiak na ba. Nangniw media hei sw mak e. Nangniw rui thay sui bam. Hei kum bammei tei hei, tii ni na de, the ball is in the court of Indian government. Ni, hei hei sa bam. Hei hei sumei tuang la da. Ni. India mu ru nangniw hui ta negotiation means nang kaimei o, kumei o, ai ni kai kumei, ai ni kumei. Kumna negotiation sw. Kummei kasa e na. Hui tei sw tan nuh makmei tuang tiang la lou. Kum timei tu, bai defection, nai kum defection guay ha. Hei kum, ding di si. Tia. Kaneng ta bammei tei tia. Ding. Solution ta very far. Naga. Hei hei tabui sw tina, Nagamei rui rap mak e. Hei hei. Ai salou nimei. Solution hei ti tau hei, radiau pui kuang kumna. Ana tu na ha, ni khat ta tu ni. Guang tang ni kumna, mi gay ni chin. Chin na ba tu ni si. Kumna mu tei, hui, ta na. Tabui sw tina. Kalam thu, Nagamei hei, number one, chwn sa. Number two, Nagamei tuang leader nunc, Naga cause rui ta bammei nunc guay. Lungning than mak e. Sa twna kai bu khe ya. Maansei katina rui. Zumei khou ding a taanv bam ma, katu. Nagamei tuang issue khou ding a taanv bam e. Maansei katina de, sian tuang game ra, ta ni. Very sad, ni hei, hei na, tuang ni. Sian tuang khang rui na, akhat khat ta, chana puna ta kap khian bam ta. Ti, baihmei tuang khang ram e, issue khang ram e na. Chana puna ta kap lui bammei kha. Tabui sw khang, kummei thu na khang sina, fashion akhat ta, group akhat ta, kap mut sut, hei ngam luai ti tei, mak khe tei ti tu. Solution phang ni tu, mi gay na ti ni, ba hiu na ti, tiu na ti, cheer up sw ni ni. Hei ta ram e ni. India mei pu, enemy pu ta tu kalau da lei. Chana puna, aniu, fight sw bam. Hei hei sw tu. Hei hei aniu, meic gayna, thau ding khang kaniw. Kalam tu hei, sumpi khou, sw ni na de, cause khou, zauc na tu. Aniu, sa, one voice, people's voice, pat khou. Hei khou mi zaeng, sa hei. Guang bammei tuang, ta hei. Nagamei tuang cause ta, du the. Akhatni chuchak lam mak khe. Unity secondary lou. Heikumhmei thei la. Kakhan, kakhan na. Aniu asei decision lamei ha. Tingkum akhat rak lung guang e. Ai, akhatni, atuang kai khou. Rak lung guang a, ai, ta Nagamei tuang cause khou gutmei ha. Baihmei tuang lam khou rui ai gut tuang e. Nagaland for Christ twmei zanc khou na ro, ai gut. Heikumhmei ta ai gut tu. Oh, hei thu, hei tuang principle khou, asei kha ai ding a bam tu. Meic rammei ta ni meic nang mei, meic nai, meic nai na, ta nuh e. Akhatni atuang team khou ni ai ra bam. Aniu, Nagaland for Christ tuang banner bang, nang anei amu tu de, ta na guang tuang e, da tho. Tui sa ni, mei sa lat kumna, ang kuang sa e the. Ni, tam kaguay hei in order khou ram khe na. Tam kaguay hei saphal sw di twna sw. Kum ti zaeng rui ta, kalum kalum ma, tingkum pakhat kalum guangmei ta, asai final decision khou Zeliangrong United Front khou gulou e. Atuang kaikhunc, aniu kasiam bam. Tau hei kalam thu pui zaeng rui, ENPO tha, ni Nagaland tha, ENPO tha ni demand sw bam e. Ti, kaniw separate state demand sw bam ni de. Why not we? Ni, na, anei ni swnuh mak nga. Anei tuang right nai nga. Hei e. Kum tu mi ram tu tha lana ta kan tha kalang. Aniu tu pui zaeng chang phung a, dung a. Pumang siang thai ram khwan khwan. Aniu pui dat ma thai. Asei thu, aniu Zeliangrongmei, aniu tuang kaikhunc khang kiu, kasiam khang kiu, nang anei guang bammei kaguay, thadou ru ho. Tw tuang the ai thu, challenge rou ni e. Heikum tan ta tha rou. Aniu chwn chammei thei, Naga, Indiamei pu thu, tii khang ready the. Aniu thu, half done. Tangkai ta lui the ni si. Tabui zaeng rui. Haipou Jadonang, khatni Saguang swmei Rani, kanei rui na. Tangkai ta lou ta. Kaling samei thei, Naga history khang suang sini, we are far more ahead. Ni, kaniw khang suang aniu tahu reyna, takhauhlou rey tuang ni si. Heikumhmei tuang mpeyna. Aniu khou advantage hei nai e. Twmei tuang, hei tuang kaguay, how pi zaeng rui, asei hei, aniu, kasa bammei tuang. Kumna, meic gayna kiu, ta ta la khou, sa mak kiu. Kumna, tang guay ni thei, top, ta kaina bammei tuang. Kai tuang, sir, Jinchui, kamei ni thei, kamei ni share sw. Heikumna ta kai bammei tuang, round, four, five round, six round, ta kaina bammei tuang. Hui. Top ta kaina bammei means there is a way out. Ni. Kalam nai, hanuhmei tuang. Of kadaw samei tei na. Kumna recently, sap rui na tu. AK Mishra ta ni ariu na Guwahati. Thei daw na. Ariu na khou mei interaction sw na khou. Possibility na. Ni. Kummei tu tei nangniw khang thu possibility mpeyna nai tuang the. Kum tina nangniw mei nunc tei chwn sa rap lui the. Asei thuan la de. Twmei ni kamei ni kumna sam mak kha sa. Heikum bammei khou hei, aniu kiu, hei ta de, hei ta de, mi rammei pu rui na, sa chuilou twna, nking gay ding the na, kum ding, kum ding, kum ding na, kangum bam tuang. Aniu tuang generation guay lui kan the. Mut kan the na, aniu tau na nunc tha lam sa the. Hei nunc ni kangum na puni sa, kum bammei tuang, aniu tei hei. Kaluk bammei tuang game khat rui, aniu mik rap pa khou. Tia example kha, ENPO hei demand sw mak e tei. Aniu kuni Naga cause kiu ding bam khou. Tu bam nu e, kalam kha khou. Ni, mi rammei thu solution phang khang, asa kha, kaniw rui na, CM khou rui thauna, Nagaland CM khou rui thauna, cabinet kaguay kaniw ta support sw. Mi rammei thu heart and soul ding bam de ne, ni. Kummei thu nang anei kha tu kum ni na, ni. Hei zaeng rui asei hei, apui, apu, asei akan na sw. Leader nunc, pastor, ani ravchap tuang, ravpui, ravpu, guang bammei, ta, congregation, mei na na khou, ai sa, asei the, hei tuang hei, lat leng ta, ai nangniw khou salou pu tuang, nangniw decision lou, ai ni decision lou. Meic gayna kiu, chamna kiu, daw lou khou. Twmei hei ai sa di. Aniu khou, simei khat na e. Aniu za hei mpeyna gay de, simei khat na na e. Hei ke tabui bo tiki, atuang, kaikhunmei rui, sa makmei, maimei bam khou bam ti sini. Hei de, hei lat sa ni mak khou. Ni, ki thu akhou kummei na e. Atuang quality hei. Apui, apu rui, sai kaina rui, kaikhun khou. Hei tei kum de, hei, ma, pa, hei la de. Hei la de sa de. Twmei hei atuang principle hei. Heikum bi zaeng khou rui, aniu, sai kaina rui taanv biak bam puni, tina hei talou nang kanei responsible. Kum zaeng khou rui, sai tabui bui bam sini na. Aniu decision la nimei, nangniw rui na, kaganv rey patna guanglou na bammei lung khou. Kage naimei tuang aniu, kaphiatna bammei lung khou hei. Hei hei, decision la. Aniu pui na tuang kandih hei, nang anei, makam kandih hei, kasiamh bam e. Makam guang tu puni. Hei pou zat tuang na, saloumei ta. Asei thu guang tina khwang the. Hello. Kummei zaeng khou rui, aniu meic gayna chu sa, tau khou. Bia khou rui kumna, meic gayna tau request. Salou gay lam ta ti thay. Meic gayna, aliu tu bam puni the, masa khang peyna nai e, tiki khou, kha karui ni, sa tu bam khou, nangniw ta. Howlouna, ni, rap thay makmei, alat ta, nkinglouna bammei khang, kummei ta, meic gayna ta, Ravguangc rui suaihiam nang. Naina thangc ku the, Sir Laban Gangmei kamei rui na meic peyna khang value nai kamei kai kamei la share swlou kan the, karuh mei na guang suaihiam phang na sw kan diu. Tau khou kum mathangc ta kai ra kham khou rui na mei swna short speech, Sir Adin Phaomei, Deputy Kalan Sir kamei, NSNR khou phungc bammei the, kumna kamei rui na, tau thu aniu khou kazauh kumna kamei kage naimei, aniu khang, short swna, tau sa lu kum khang kaganv tiilou. Reyliangmei khang damcloumei Ravguangc rui dai khang ku e. Anaimei khang tuang bam gaymei, pu le pu swmei, khatni arup arian swmei, khatni akaina nunc swmei, khatni akanna swmei tu e, khang ku e. Athumh khou share sw nunc. Katuang liang zaeng khou, kanam kanam khou, katuang rik tina bammei guay, khang ku e. Na azan nai, atin twmei sa e, khou suangmei ding liang lung khou mei sa e. Na ai, original timei e. Kumna Pungsaeng khou lung, tau tau Assam khou lung na bam e. Kumna, sai aniu khou kau khou duai lou na bam e. Zeliangrongmei ta tuang swna gang bam tuang e, twmei tui pu guay ta ai kum lung gay e. Kumna, aniu ni ram thay se, Nagamei tuang post khang twna. Tingkum zui kung lou hei, katit pat lana taanv thei ram thay nang bam se. Kumna Nagamei tuang, Zeliangrongmei tuang represent swna, Nagamei tuang phuam khou, taanv ram thay nang thay. Taanv ram lung khou, Nagamei tuang ram kasan kadiat dai hei pat tanglou the. Burma kai tanglou the, Mizoram tanglou the, Bangladesh tanglou the, tabui tabui tanglouna, taanv ram the. Kumna taanv rammei lung khou sei hei, solution gang thei na, aniu mei guay nei ra bammei, mei puat ta tu ta tat kan thei kau khou. Mei ki aniu pu khou rui taloumei rani gadi lou zat rang rui taloumei tuang thei kamna, aniu pu khou tu, duimei tun hala ni tuang step ta na kai bammei zaeng rui na. O, mei thu aniu pu khou rui na, kaganv na khat la khang sw bammei puat. Tini la mei puat ki. Kum thu, ntau ga, aniu guay shortcut bu lana, Zeliangrongmei tuang future phey kamna, kasiamhlou khou. Asei aniu pu khou rani gadi lou, khatni Jadonang rui taanv thau bammei tuang phey kam ta. Lung swna, khatni Zeliangrongmei guay chwn chammei ta, aniu guay tu tau tau swna, puat nai ta bam de, sam. Mei guay na how pu zaeng ta, aniu ni tuang na, Zeliangrongmei tuang post khang, Zeliangrongmei khang, tat khang tuang the, ni tuang ai, tu, sa ni tuang. Kumna sei hei, aniu kandih khou hei, ramdui hei, dai e, aniu kandih khou thingtau gay e, aniu kandih bang khou, aniu khou. Kin kin na phungc nuhmei tuang thau dai na bam e. Mei guay ta ram thay mak se, aniu guay ni ke, ni the, na. Kapit pana bam tuang e, ni sa thau ni e. Kumna asei, guang na bammei guay hei, Zeliangrongmei khang, asei tuang hei rak pana na, taanv khou kaganv khat, Zeliangrongmei guay hei chwn chamna. ZPCC sw thau the. Nagamei tuang post khang thak ro twna, ganv khou ta thak the. Sang ngam mak khe Zeliangrongmei guay, ganv khou ta. Tau swna thu, mei rak pat the, kapit pat the. Mei guay na rui, nang nu guay rui na duam duamlou, nang ru rui thuilou de thu. Sei Zeliangrongmei na ring ngammei. Akhatni aniu tuang gangmei na tau ni the tw tau. Khou pat ti zaeng tw. Aniu guay ni ram thay. Khou bang talou bam the, nang nu guay tuang cooperation kage nai e, nang nu rui thuiloumei ta kahaw e samei e. Tuimei tuang sa, salou ni, thangc ku the. Daina thangc ku the, Sir Hopson Phaomei. Kamei rui na short speech gay kamei share swlou the, ta thu, mpeyna, lu khat kin cham ta kham khou, Brother Lamsingthai Gangmei. Live de sir. Hello, hello. Camera ꯑꯃ, cameraꯗꯣ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ live ꯊꯥꯕꯅꯦ꯫ Hello, hello. Zianmei hei dai liang e. Aniu zianmei nai twna aniu chana puna aniu kariu towna bam tuang e. Twna katuang lu zanc ruina zianmei hei dai liang e. Itan mai. Ai rui kakhan e, mansei panty ta. Gaanvsaekc rui lungsina lung e, gaanvsaekc rui lung gayna lung e. Lungsi lung gay khat khat ta zianna lung khou, mi ki thu ram kaguayna ru khou, zianmei hei dai liang e, gay liang e. Panty hei dui e, ring bam pui bang khou, layla zaeng gaymei panty sw khang, nzianmei liang kasiamna lung khou. Ram kaguayna pat bammei guay hei, layla zaeng gaymei ganv guay, chingsi zaengsimei ganv guay, aman ngam kan ni de nei khat pui lung kiu, zianmei guay nang aniu panty khou, khat khat ta zianmei hei dai liang e. Panty hei dui e, ring bam pui bang khou, neihla zaeng gaymei panty sw khang, nzianmei liang kasiamna lung khou. Chana puna kalou kei nimei chwn guay, he akhang akhang twna, kakamei chwn guay ta, ganv kei di khou, aniu guay chwn khou rui, panty hei dui e, ring bam pui dak khou, neihla zaeng gaymei panty sw khang, nzianmei liang kasiamna lung khou. Thank you, thank you. Daina thungc ku the, brother Lamsingthai, Gangmei, karuan gay kamei rui na mpeyna khang, nuh gay kamei lu tingloumei khang, nang tu mei Ravguangc suaihiam timei swlou kan tho. Tau thu, aniu guay tuang chairman, Retired General Zinchui Kamei, Chairman, Zeliangrong United Front, kakhou rui speech king tau puni mei mpeyna. Zipnimei nai bam puni tina kakhanmei na, mpeyna kingchuina kinglou khou request sw, kaganv guang laalou. Kan ku the, kaniam gaymei, lu khwan gaymei, khwan gaymei rui, salou ganv khou mpeyna king king gay e, na mpeyna khang, kabah naimei lu, akhat e, panty hei, dui e, nzianmei riang kasiamna lung khou, samei hei, mpeyna khang meaning swmei, aniu lung khou, siangloumei, katiuloumei tuang latkaeng kumna aniu laa tow e, mpeyna khang thunc ku e. Kumna nzianmei riang hei aniu naina lungmei ganv khou, aniu rui na tammei, aniu rui ningna bammei guay tei, guang tang khang e samei ni aniu kumna ningna bam e. Nangniw tuang mikzau swna thu, nung namei thi tu e, namei thei, kamei sina tat timei thu, swkei thu, kakit kei thu, di kei thu, tukumhmei tuang, Khou ti sinna zauclouna ni how nuh e tiki thu, aniu ni lu khat kingtowlou pui ganv khou, lat khat kingtowlou pui ganv khou, meic lung naw tatna aniu mikdui kai tat kai khatna aniu kia. Heikumna lu gaymei kingtowlou pui ganv khou, meic lung khou naw ni anianmei tuang kumna nai e twmei tuang latkaeng tei ni kumna share swlou nimei tuang e. Kachang kaling e, ai katumna sa bam de. Life is on the blink. Panty hei kumna kakhitna bam tu e. Hei zaeng khou ruina mei pam sw bammei thek pui nu, nang thei rap the. Ai ni thei rap the. Kummei tu taanv gay talou ni bam ni sa, lat gay salou ni bam ni sa. Society khang ai katina sini gaymei tuang taanv talou ni e twna ning bammei guay tei mi nungc tei ruina luaimei di the. Hei zaeng khou ruina kaluaina ningtow khou panty hei tu e. Life is on the blink. Kakhitna bam tuang de. Mit makmei dak khou tei aniu tabui cho, gana bammei tuang dak khou tei tabui ta ni cho samei tuang hei meic guayna lungning khou kum kailouna bam khou twmei tuang lat hei salou nimei tuang e. Ravsuai gaymei aniu tuang meeting kahow khang, ravsuai gaymei tiigualou kamei aniu Gaidinliang Baptist Church tuang pastor kata ni thuanc kumei ndauhmei tuang e. Kumna hall hei tina thiammei kum the, pang kazaeng khou, kusai guay, leaders guay, pang kazaeng khou dungcsan mana bammei ta ni how e. Kumna sini meic guayna tina convenience sw chamlou bam kan sin du, meic guayna chaengmei chumei ta zauclou mana sei beer sw chamlou ni mei the twmei tuang lat bammei kumna salou nimei tuang the. Ma thuanc kumei tuang lat swna thu welcome speech khou ni sa kan e. Introduce swmei pu tu ruina ni kaikai khou pu kumna kasek kumna bam bammei tuang VIP guay tuang lam khatni kumna share sw kan e. Mpeyna neihla, adi kam khang neihla kanmei tingmik cho, ai rui zianmei atuang leaders guay, apu apou guay, apu achai guay, apui anei guay, akaina achai guay, meic guayna tuang zaucpana howmei hei aniu khang lungning khou pianmei samei khou hei di the. Kazat di ta lung swna bam e samei tuang puat tei, nangniw tuang presence, nangniw guang tangcloumei hei ruina lian e samei tuang puat hei kumna laalou e. Hei zaeng meic guayna ta tabui tabui tuang area khou rui gang tuang cho samei ai thay tangloumei tuang ni mpeyna nai the, kawloumei tuang lungc khou thu, Noney circle, Noney area tuang kawlou, ma Doleng circle tuang, khatni Nungba circle, Nungba area kaguay tuang, ma Arang Khoupum area kaguay tuang, Namkang guay khou thu circular thu tiilou tuang the twna thu sa e. Kummei sw thu thowramhmei gang cho, thowramhmei gang mak cho twmei hei ni kumna thay mak khe. Meic guayna ta chakhwang tuang lat rui kabai towlou ngam mak bam khwan sini, guang tangcloumei guay ta thuanc ku e twmei tuang latkaeng hei kumna salou nimei tuang the. Doleng circle ki ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ? Thank you so much, thank you so much. ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯔ problem ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯣꯡꯃꯩꯁꯤꯡꯒ ꯅꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯂꯣꯟ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯂꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯔ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Thuanc ku the, kumna speaker azu swlou nimei leaders mpeyna bam e, kummei tu du thangc rui gangmei guay ni hanna khang ni, tingnai simei le kazauna, kakum kaganv ta zauclouna, kaganv tei kasut patlouna, kaganv rei patlouna, aniu speaker ganv hei ganv thumh dan kaganv tiilou the. Kumna speaker, former speaker kanei ruina ni kaganv tei laa gay hak mana, kumna laalou kan the. Kaluai tana kaniw tuang lam khou introduction khou tu sa kan the. Meic guayna thay gay khang kaluai tana ai dui duina na kumna salou ta nimei tuang e. Khou hei dingna bammei kala tau ding thaulou kan the. Aniu tuang oja Sap Laban, kamei katuang profession tu teaching, oja akhat swna gangmei mansei de. Bangkok khou kamei oja swna gangmei pu de. Hei zaeng khou ruina gang dat lana kandih tuang national service khou mata khat chabuan sw bammei da khou, tina sina ai ni talou nuhmei tuang nai puni twna katuang contribution azu ta lana, Eastern thangc bam lana, Baba Khaplang de nu ta lana, Burma ta lana, pat pat tu kuna mpeyna khang tang tan bammei pu e. Na kamei hei kilonser swna ni gangmei the. Just chumna tuang kilonser ram mak ge. Southern tuang political supervisor swna ni bammei the. Southern sa tei tu aniu Chandel district, namei thei Sipou Maram tuang hei Senapati, Ukhrul, hou aniu Tamenglong meic kaimei guay ta kamei rui control sw tuang de. Heikummei tuang puipu khat swna kaganv khat khang bam bammei tuang phuam kani thu kamei ni puipu akhat swna bam bam tuang khwan e plat re. Heikum bammeipu akhat rui na, kalung decision akhat laa lana sa e, kaikhunc tuang taanv taanv khang kage nai ding e twna sa e, aniu pang khou guang dungc kazauhlouna katuang testimony kasa tei kumna share swlou tuang e twmei katuang lam khou tina sa towlou twmei tuang e. Number two khou, aniu rui chakhwang swmei, Sap Hopson, Adin na ni kau e, Adin Phaumei. Kamei sa kan e, Mukti khou rui na lungcguangmei e twmei katuang original tei. Kumna NSCN-K khou mpeyna khang service sw saekna swloumei e. Kumna kaganv rui na K rui na ceasefire abrogate sw bam tina, kaniw reformation khou tan gay mana change sw tuang e, pakpat pagutmei tuang puat ram mak ge twna kala sa kamei tuang twn dei salou nimei tuang e. Region tuang chairman nganv swlouna mpeyna khang maansei guay rui na Hopson twna sa kani thei lwmmei naimei akhat, zin zin za za makmei maansei akhat re twna meic guay nu rui na thay. Aram khou tu gang katup timakna thay tu mak khang e, Longmai zat Tamenglong zat gang e thei, who is Mister Adin Phaumei, who is Mister Hopson tw khou meic guay na thay puni kata. Katuang lam khou duina salou tuang e. Kathumh tei khou aniu rui zianmei aniu tuang Sap Jingking kamei bam e. Mpeyna katuang role mpeyna kawmei. Samei thu ceasefire monitoring board tuang member akhat swmei twmei hei mpeyna kawmei tuang e, organisation akhat khou. As a deputy secretary akhat swna, ceasefire monitoring cell tuang member akhat swna kamei mpeyna khang thauna gayna kaganv diksaekna taloumei e. Mpeyna khang kaniw tuang team hei team akhatna de, kaganv khat pari gangmei NSCN-K sw gangmei sinna de. Kummei sw di katu, kumna kaganvmei phungc guangna khit kakhit guang lana, ar khou kaganv sei bam mak nuh mana bamlou the. Kummei sw di katu asei tuang tingmik khou swna thu, last khou tu meic kai meic kai zuanmei samei hei aniu thau ding e samei tuang puat hei kaniw decision lana ganglou tuang e twmei tuang lat bam khou ni saloumei tuang the. Kumna, padeihna khou ai saloumei aniu tuang Sap Sagu, Sagu Ngam twmei kau e. Kamei hei ni Tartar, Tartar sai ta tei aniu khou mi area khou kau ta mak nai. IM khou, K khou, or nam di bai C khou tu Tartar sai, Tartar hei MP, Member of Parliament ta tuang e. Kumna kamei ni thauna gayna kaniw tuang team khou lead role lana meic guayna sam nina ding e twmei tuang twn khou hei kumna guang zauc na bam tuang e. Kumna panguhmei khou aniu tuang Sap Gianthuing Ngam, kamei hei thu army khou rui gangmei the. Tingsaeng ni, rank and file tu promotion kapumc thiam e bam pla de. Tingsaengna sw guangna fighting sa zu khou, K sw bammei ganv khou rui na IM guay ta athung nana katham nana tau aniu khou dungcna bammei aniu tuang Sap Arei kaniw guay opponent swna mei rui IM, K twna katham na gangna, ziangna bammei nunc sina di kaganv khat khou. Heikumna gangmei khat re, kumna dula nai kahak tei, kaniw tuang NSCN-R tuang Raising Day ni, Raising Day the, kumna kaniw tuang promotion tingmei kan e kaniw. Second Lieutenant swna phungc gang e kamei, kummei ki dula nai kahak tei kata Lieutenant kau do katuang e. Thuanc ku e, tap tini. Kumna charukmei khou, hou dungc bammei hei aniu tuang Sap Paguanglung, Lucky twna ni kau e, Lucky Khumba, puimei the, kamei ni Major swna gang e, kummei kadula nai tuang tingmei khou twna Lieutenant Colonel tuang order pei kamei pu akhat the. Kumna Region Guard tuang, Zeliangrong Region khou thu Commander swna gangmei senior leader akhat e, military wings khou twmei tuang le bammei kumna salou nimei tuang the. Thukliangmei swna thu, ai khou ti dungclou ni hakmei aniu pou swmei, Zimang twna kakhang hei kaduan thau ramna, drip the pui theng twna sw pari e, aniu pou kahakna pou Ravguangc Maringmei, Deputy Kilonser, Home, Southern tuang the kamei kiap. Senior most leader khat the twna sa kana. Kai mak khe, kamei rui na region chairman sw bammei ganv khou the NSCN-K, tanliangna aniu tuang area khou bammei ta. K, tu kani tei meic ping ngamna, IM guay sina, none si kai ta ngam mak khan mak twna sw bammei tuang ganv khou tei, aniu pou swmei, Deputy Kilonser Home, Mister Ravguangc rui na chairman sw bammei ganv khou di e twmei. Kumna meic guayna khou ni tindauhlou nimei tuang e, kamei rui na mei sini kailouna, kalunna si lialou twmei ta ning ngak tuang e, kamei ngam mak sak pui ze, kamei guang tangclou ngam mak khe, kamei ni as a senior leader khat swna. Tula nungc guangmei tuang team khou tei, kamei ni guang kazauhlou e, twmei guayna salou nimei tuang e. Kan ku the, mpeyna khang kaniw rui na lungning daina hei kummei tuang step. Cheng ranv phoulou tuang na di kaniw thu. Kalam thu kading khatna khou naina bammei maansei kaguay tei, kading khatna khou khuam dum ta panuh makmei tuang security problem azu nai bi zan na, leak sw pat ni bo. Kaniw guang takmei si peyna kung hakna gang e na. Rih puan rih na kazauhna guangmei twmei peyna kung danger nai na. Kasu kalai kazauhna gangmei twmei hei, check hep kamei rui tabui sw puni cho. Twmei tuang azu nai bi zan rui. Even kaniw tuang group lungc khou na sina kaniw kabai tak ngam mana. Kaniw thu guang tam bam ni twmei khwan sw twna, nuanc na phone sw pat bam gay na. Nangniw rana tai bam do, aniu tu sian tow lou mak ta sw gang bammei tuang khwan peyna sw e. Mi rui dinhmei thu, kaniw hei first phase de, katang khou, kaniw thei khou, maansei azu hei, luan gang khang si e, samei tuang howlou e. Ma kaniw hei peyna khang, as a prominent leader akhat sw bi zaeng khou na, kaniw tuang downline hei, reformation na khou hamh makmei, NNC khou rui bam pu, NSCN-K khou rui bam pu, hamhmei thei baihbaihmei tuang NNPG tuang group azu khou rui bam pu, even NSCN-IM khou rui bam pu, kariang khou rui gayna kaniw ha. Uza tu bammei nunc na, circle tak bam duang na, K khou tatmei na, R khou tatmei, C khou na, tu bam plat di na, kaniw tat lik si bam duang na, ai zaeng khou na, kaniw rui na right decision sei laaloumei rui na, maansei azu kha chaeng laalou tuang ni the twmei tuang puat hei kumna how patmei nai, asa khangmei lungc khou, mathangc mathangc maansei hei guang pu khang rui na aniu lung gayna bam e twmei tuang, lat bam ni salou nimei tuang the. Khou dungc bammei atuang leaders guay ta tu, meic guayna how katukna bammei zaeng khou rui na ai, sa lak e. Sa bam tini kaganv hei kumna tuna bam e zaeng khou rui na, meic guayna thaylou tho, aniu tuang tip top government, Zeliangrong United Front khou kalung dat lak nimei tuang. Thei puni, ring puni, aniu bou duna taanv ta nina de. Tangclou na bi bam tei tang masan khou, aniu tat nina de. Galau bam sini, nang rui zaymei tuang chaeng twn tei, aniu dingna bam de. Thei haniu samei ata ni, katu bammei tuang team e samei de, meic guayna thaylou o, twmei kumna salou nimei tuang the. Gay the, taw thu aniu tuang pari, diak thangc khou tu khou. Kaimei, kumei, katina kumna share sw cham de khou, ma tap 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 na ni sa bam nu e, ma ganv khat tina ta criticize swna, lungc na ni, bam dat khang ni kaganv ram pakhei kati thu, sa makna nung makmei tuang azu ni, aniu khou pat a bam e. Azaeng rui kaikhunc lungc khou na sini, chana puna kakhou, poutow pumei kakhou, sei hei, meic tuang, meic tuang, tampi bai lana, ai thu kummei dui, ai thu kummei dui ta bammei azu ni nai. Kei thu kakum kaganv rui phungc guanglouna, Ravguangc rui nuhlou thei zuaeng na kha thu, na puak khatna khou tu cham zam chammei tuang ganv ni, nai dat puni cho samei tuang ni meic guayna zauna bam de, meic khang tari meic guayna, hei, meic nunc ta kum di pui cho, nang nu thu kum kum twmei tuang lungning, tanglung tanglaumei tei, swlou ra e twmei tuang lat bam, salou nimei tuang e, leader azu rui na katiuna bam e, aniu ta, naina bammei tuang goal tang khou sa ti thu, kuaklou thaymei, zialou thaymei, akhatna sw danmei twmei hei, pumtan e twmei ni nangniw study sw de twmei tuang lat bam hei, meic azu rui na tak tingmei guay rui aniu ta advice swlouna bam de. Nagaland tuang Chief Minister sw bammei taw TR Zeliang, kaganv khat khou Chief Minister nganv sw bammei pu ti the, kamei CM sw bammei ganv khou ni kata ariulou e aniu, Deputy Chief Minister sw bammei ganv khou ni ariuna gangmei ganv khou, katukna, heikumhmei tuang lat hei kamei advice sw e. Mi latna sa khou rui na aniu ta appointment nganv hei sik swna, sauriu khou ne, sauriu khou ne, kaikhunc pari ra khou ne, twna sauriu e thei, tawmei tuang lat pumtan ni kariumei thu, twmei tuang lat bammei ni kumna sa katukna bammei pu akhat e. Kummei sw tiki thu, taw sa kumna, sa, Laban rui sa kamei tuang puat ti e. Tat bammei tuang hi kailoumei tuang chepaek rui na thu, kading khatna khou guan pan makmei tuang puat. Kapumc rui na, mei ti ai tat suai mailou ding the. Heikum ta pi zaeng rui, heikum ta tu khou twmei tuang akhat, declaration akhat hei sw dat ti mak ki ti thu, aniu rui na, gay ni e, tina ni e, kariu da ni e ta bamna, chamna swna makmei tuang puat tei nai pi zaeng rui na kumna kasaek sw bammei tuang puat ni kumna nai the. Kumna Government of India zat rui na ni sa kai kan e. Mi khou thu Mister N K Tobi, kaniw tuang, Ato Kilonser the, NSCN unification tuang thu. Kamsuan hei ZUF ni unification cho. Mishra tuang lat bam e, asa bammei ha. Interlocutor Mishra rui samei tuang. Mni tu, if it is ZUF, let him go back to ZUF camp. And if he is unification, he must be under your control. Mei tuang lat hei Mishra rui na, sa kamei tuang lat e. Unification de nang bam khou bam o. Any khou statement tii lana, ZUF de, ZUF de tii bammei tu, people's ta confusion peyna sw the. Government of India le understanding naina political talks ta kaina bammei tu, only one ZUF, Government of India rui recognize swmei thu. Khou hei kasap kasap pana statement tiimei hei meic guayna ta tii kaguay e, mei ti sw dana mak khe. Unification ni ti thu nang bang khou lou tho, ZUF junction sw da tho. ZUF de ta tuang nai ti thu, kaniw kariu nuhmei tuang thiak ta ta kadu thu. Mei ti nang patlou tiu, nang mix sw da tu bam kru da tu twmei tuang lai bam hei. Mei rou thak na. Kumna than thiak thiakmei saloumei tuang nai, kata Kitobi ni kariulou timei tu, pat ganv thui thuilou gay mana, sei Zeliangrongmei leader khat nai ta phu bammei na, sinalou khang. ZUF ta ku kariu ta dat ni ni, nangniw ku nuhmei tuang thiak khou tat thu de, Government of India rui mi tuang pressure nai pi zaeng rui na. Aniu hei, kariuna bam sinamei tuang puat pat the, kariuna khou bam de tu unification khou sw tho, nang ZUF khou swna bam de sa di tu, anei bam kru ma pulak hei twmei tuang lai bam hei tu sa ka the, Kitobi rui na ne. Ai zaeng khou rui na mi tuang outcome tei ni mathangc mathangc aniu sw gang tuang de twmei. Salou nimei tuang e. Aniu rui dam ta samei tuang la dam mak e. Misa kapwm khap rui na aniu khou samei. Aniu khou ganv kasumei tuang puat hei aniu howlou e. Kumna aniu pang ni Misa ta ariu tatmei the kaniw gang makmei dang dak khou. Mi tuang decision aniu naina bam e, Zeliangrongmei tuang cause khang. Zeliangrongmei khang khou tabui tuang naina cho. Mak the tu ai tu dang sa di ke. Tabui nai khou samei tuang king tang nai kan de twna sana. Kaniw ni ariu tana chu kanmei guay the. Mei ni guay ne. Heikummei tuang position khou aniu bam bam e, mei tuang lat bam hei kumna salou nimei tuang the, kumna rapuayna hei kalaimei gang kum e, twmei tuang lung gay the. Tau lat khat sai thei, NSCN le ZUF, NSCN le ZUF ta kumna aniu ningmei se nai, mei tini NSCN na ta ni aniu lou keyna sa bam tuang mak ge, lou kuna sa bam tuang ni hamh mak ge. Tiki thu pat bammei tuang kaling tei kaniw rui ni aniu ta nuh, aniu rui na ni aniu ta nuh hu ti thu tabui the. Meic rammei ta thu nuh hu ma, atan na nuh hu rau na na twmei tuang luan khou. Twmei tuang luan khou tei tina conflict naina sw bammei tuang lat de. Kaniw ta aniu sw sw ri sw ni pi zaeng khou rui na khatna twmei tuang puat mak ge. Hei zaeng khou aniu thu history nai changmei tuang zat akhat sw pi zaeng khou rui na aniu sa bammei tuang lat de. Misa rui na samei tuang nai talk sw pi ganv khou. Kumna chu nangniw thu nangniw tuang history than thiak tiaumei, Nagamei, khamna gangmei guay sina, unique history, unique history na sa e. Zeliangrongmei guay tu, nobody says unique history. Aniu zam unique history ni nai de twmei tuang Zeliangrongmei tuang leaders guay kasak pana sa bammei ni, chumei cho, how thuy mak kumei cho twmei sa e na, Jadonang pri kamei ra pat na. Jadonang pualou kamei, kummei, kummei, kum khou na kamei thei dat kamei, kamei taanc kamei tuang cause, kamei taanc kamei tei tabui khang cho twmei tuang pri guay kamei ra key. Hei nganv nang pu nang pou rui talou the. Katang khou nangniw pei swmei, Rani Gaidinliu gang la the. Rani Gaidinliu tuang lam khou kamei sa e. Nangniw khang suang thu, ai na chakhwang sw hiat tap ta khou ne. Nangniw tuang Rani, nangniw thu Rani zat khou rui na demand sw e. Kitu zeh na khat sina, Rani ta thuanc kumei tuang, nang tuang peoples guay sa bammei tuang thu ai howmei cho. Aniu ta zuangmei nunc, Hindumei nunc thu, Rani ta ra de aniu kalum bam tuang de. Nangniw khang suang sini, aniu na kata chakhwang swmei tuang luang hianna bam de. Hei zaeng khou rui nangniw Rani zanc khou rui na hamh mana movement taanv tuang khwan ni thu aniu ni thay mak ge. Nangniw sa bammei twna sa bam nuh e. Kitu kamei taanc suangloumei tuang footsteps khou tei nangniw taanc na bam e twmei how pi zaeng khou rui na asei hei kummei tuang platform e nangniw khang tii tui de. Hei zaeng nangniw pupouc, nangniw puinei, ravbaih kamei guay ta thu nangniw chakhwang sw muhloumei suai pung e twmei tuang lat ni kumna peyna kamei kumna salou e. ZPC movement tuang pri ni kamei ra pat e. Rani Gaidinliu rui na 1980s tu ZPC tuang president sw lana kamei sw bammei tuang ganv tuang pri guay ni ra pat e. Kumna nangniw sa khou Nagamei sa khou rui na kaganv khou tei, kaganv kaguayna khou Nagamei rui, Nagamei rui twna Zeliangrongmei ta ti, kumna against sw ngammei tuang, athung ngammei tuang pri guay tei kamei kumna ra key tuang e. Rani ganv khou ni against sw, kum ta kamei sw suak ngam mana, thaklou dat tuang movement ta. Kum tina nangniw kin khou taw, kataw kana nang na twmei guay rui na, heikumlou thu gang dat kum dat tiki asei ni, nangniw ta against sw dat nuh, Nagamei guay. RM rui bam pu, thau thau rui bam pu, sa rou na. Heikumhmei tuang against swmei tuang tun ti sina nangniw hei lung riuna bam the. Hei zaeng khou rui na nangniw zauc suina, ta no, kage naimei tuang guay hei, katu Rani pui zanc khou rui na tabui cho samei, talou zimei tuang thu talou samei hei, Prime Minister khatni Home Ministry tuang officials guay tuang ningmei tammei. Hei zaeng khou leadership change sw kani thei, mpeyna khang kum sa khou tu, kaganv di delay sw dana, sat pat sat guatna kum di hei, kum di hei twna ni sw bam nuh e, ke thu, sei lunglouna bammei thu, sei aniu tuang Honourable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, kamei hei mpeyna khang Rani tuang lam khou sa tha, zat tuang lam khou sa tha, mpeyna khang lungloumei pu akhat swna bammei zaeng khou rui na, katuang kin khou, kamei rui na leadership sw bammei tuang da khou, tina si negotiation swmei tuang platform tei kasiamhlou ti mak ki thu, thuan dau aniu kahawna kapna huayna, khou meic guayna pui huayna, ching ching le le rui ma, tatna kauna sa ta bam ti sina, kaikham hei laalou tat mak nuhmei tuang ganv ni aniu khou nai e. Hei zaeng rui sei laalou bammei tuang da khou thu, meic guayna gut tuang a le kina, sa cham nuhmei, suan cham nuhmei, taanc cham nuhmei tuang tei, taanvmei tuang kaganv ne twmei tuang lat bam tei kumna salou nimei tuang the. Hei zaeng khou rui NSCN guay rui na ni aniu tei ti kamna khang laalan lou khang mak e twmei tuang lat thu ai kumna sa tatna bam tuang e. Kalam thu, naina bammei tuang Naga na kataw group, 28 political groups ti hei taw nai bammei ha. ZUF ta pa mana group chuina kachat bu dina naina bammei ha. Mak kaganv kaganv thei layna NNC khou rui kahaw thauna mathang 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 pana gang tuang ni the. NSCN ni direct kamei nai gangmei ta plat re. NNC khou rui na 1975 tuang Shillong Accord sign sw ke twmei zaeng khou na 1980 khou, ai thu aniu tuang na sw zar khou the NSCN form sw kapi tuang lat de. Mi ganv khou KIM mai NSCN twna 1980 khou kaniw kariuna tan gangmei de. Kum dat tiki kumna ram lam akhat khat khou rui kumna kaza kaza thungc patna dat na le kina kumna 1988 khou NSCN IM, NSCN K tw pat dat tuang de plat di da. Mi tang kai ta kaganv khou kumna NSCN unification ni de, NSCN R ti tei, hei ti tei, hei ti tei, hei ti tei, ta plat di plat di da. Hei zaeng kum nuh gang a le kina asei ZUF ta nuh e twmei tuang, aniu na ta tun tuna, zauhut kummei tuang, sauhut kummei tuang puat chai thu e, aniu rui na challenge swmei thu plat di da. Meic rammei nai nuh ki aniu ta nai rou twmei tuang puat thu tabui tuang zaeng twmei tuang lat bam khou tei aniu rui na athungna bam tuang e. Sa dam e kaniw rui na, gay thina mei khou thu, ndi thu tabui zaeng aniu zang tamei la ta tuang e. Question ta, ndi thu tamei khou tii puni, ndi thu aniu ta han sw thak pana, aniu ta phumei thak pana ta tuang e. Tamei chakuna hanlou khang khou thu nuh thina, tiilou puni, tiilou pi ganv khou khou aniu ta khou phu thak pana, issue ta khou disturb sw ta hamh kha. Mi tuang question e. Mi khou Zeliangrong tuang leaders guay, society guay, civil organisation guay khou thow risk pat la bu bo. Langammei khou nai mi tuang agreement khou ni sw khou tuang e sa tu. Mi hamh mani sam sam la khou hei, sanimei tuang la samei ta thu la la tum khe. Kamei ni NNC tuang tamei phungna pak patmei ding the. Kamei tamei kasiam thayna, meic rammei tuang tamei azuh kamei howna phay kamei tuang puat di tu, aniu area khou na si keyna tamei azuh phungna ta katuang ni the. Meic rammei khou la kamei puat tu kamei count sw mak le kina, kakhou rui na tachat chaku la kamei tuang puat ta chap chana count sw mak tei bui. Kakhou rui la twna mei ne, aniu tuang region khou rui patmei tuang puat rana di ne, aniu tuang syan chin ni ne, kaniw use sw bammei. Taw ni, ta kamei ganv khou ne, plat re. Aniu na ta question swmei tuang tun khou, aniu rui na reply sw thay mak pui zaeng khou na, answer dawlou thay mak pui zaeng khou na, public leaders guay ta lau gang, hei, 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 adu ni khou, ada ni khou twna ti, lat sa dam na, pakai lat, pakai lat, kamei pat twna chap lat da. Hei, hei tu hei nai ding, hei nai ding e, nang nung thuk khou, nangniw zam history tabui, nangniw kum lungc gang na, samei tuang puat hei, sau tak lou mei masei nai ta kaniw ni, ku di ding e, tan realize na mei so. Lat sa dam na aniu, bam khou rui na, rap guay ni kaganv gaymei sw ni mari gang kan the. Kummei sw di thu asei aniu khang platform gaymei tiilou dana, Government of India rui understand swloumei hei aniu khang sangay daihmei di the. Mpeyna khang karam e, ZUF tuang nai thau kanmei, pun kai ta kamei tuang lam ni kumna ai tina, kau khat talou ni e. Hui twna, meic guayna ryanra hakna thu bou du chamna thu gang tu e. Theihmei ringhmei, swna puna zianmei, rubrian azu tarei kamei ni mpeyna nai the. Chamei theimei nunc tuang nuan si phungna aniu thei ngam mani thay tara hei. Khatni khatni ta plat re. Aniu tuang lungning than makmei tuang ganv khou, aniu rui taanv gay taanv makmei tuang ganv khou, thei kanmei guay tuang zay pou thow khap khang, mi tuang nuan ta thow phu khang twmei tuang question kada kada aniu kakhina bam tuang e. Hei zaeng khou rui mpeyna khang ping e, ninglou e tei mpeyna khang, meic hu dung gam gammei tuang, meic hu khou pun kadum kai kamei tuang, mei tuang alau nunc guay kap zam ta kasat ta bammei tuang, phurit si lou panuh na khou sau khou kadip nang theilou bammei guay tuang aniu how gangmei tuang e. Ryanrana aniu ni sugam ni bam azu guaymei tuang ganv khou kana sana khungup tuang na pakliang kanei kaphung tang di, khungup tuang na mei kana ka o, zip bam khou sina gang siang la ra khou, meic hu na khou rui kap na khou hei kahui kek ngamna gang kamei tuang azu nai kamei guay ta zauclou thu aniu tam pei bam thu thuang ma e twmei tuang lungning nimei khou nai e. Kumna hui twna ryanrana mikdui keyna taanc cham bammei tuang puat tei, tabui khou rina cho thiammei aniu gangna akhou ri ni kakhou ri ni, kumna gangna aniu khou hei kumna tammei tuang kaganv kasian ni aniu kumna ganglouna, ZUF hei kahu nungc tat kumcna tanc bam tuang khwan ni thu kariu bammei ganv khou tei mpeyna tanc haklou e. Tamenglong area nganv aniu operate khou sw e, aniu tuang general secretary ni bam e, Aihum Ramrui. Kamei kahak general secretary di kaganv khou tei army chief sw e. Ku ra ho, galau guayna ta tabang na dina twna kuna sw gang Noney tuang lat sa ru, Lungba tuang lat, Kaithundai lat sa ru plat di ta, Tamenglong nganv kathau tangna aniu ngamna sw gang ta plat re. Chwn sang na chamei nai bammei ganv khou tei plat ta kuna adih kam galau nunc tuang ram ryanra tei howlou e. Kamei khun sini Sarabung bam khe, Deputy Chief of Army, kamei ni operation tuang kaman ra swna zay tamei bua khat e. Kamei khun si ku nung ku bam lou, zip tam ma ding na, zip nang tini, zip rui na tingsei lou twmei thu, lou thuan yang phey sawloumei blanket baanlou tuang sam zip thau na, chumei rui kadunna zip kai ngam ma ding na, matak khatna aniu ku bam lamei se kheng ryanra hak ni plat ta. Heikummei tuang suffering ryanramei hei kanganv tana galau guay thu bou dulouna gang ding e. Galau guay ta thu akhat sin nuanmei ai sa lum tuang e. Hei ni tuang nai thu akhou ni, namei ta apammei pu khou ni, leadership role the la bammei guay khou tu palak khwan ni thu, gay si gay ran ni tuang kakhoi kaganv makmei nang pun kai katiam, pun kai katiam, pun kai katiam. Mi tuang nuan ta guay kha tu ai ta sa bammei puat tei thow phung cho ai sa bammei. Heikummei tuang peyna kumna gang tuang the. Kariu bammei ganv khou thu pumtan hei peyna nai haklou tuang e. Tam pat pi ganv khou thu meic riu siat dat mak khe. Tabui Tamenglong, Longma si bam na ngam mak khe ne, Longba lak sa riam pe tu dai yan bam na ngam mak khe ne. Tanna sa kha. Heikummei tuang puat tei aniu khou kanganv tangna han sang kailou e plat tei ta. Mi tuang point khou ai base sw nimei tuang pa thu, chumna na tammei hang makmei, rih puan rih na gayna gang katiam tut tu tuang yang khou, nai bam dumei thu, nai bam ti tu bammei lana khou se, aphung mak ngai na tuang. Mi tuang puan ni hamh mak twmei tuang stage si lungc tanglou khou rui na, meic rammei ta sei. IM ta ngam dat mak khe, nangniw tabui sw ngam de, sina ZUF thu twna sa bammei khwan chu zaeng sa bam play la. Nangniw tabui sw ta ngam ding twna sa bammei tei, sw ngam mak tuang na ni hamh mak khe tu ramh makna thanna sa kha. Pachai pureng mak pu zaeng khou na, taw ri ra zianlou tina kaphat ku twna question kai gang dat plat de, kagay nai tu tamei pum hei tang mak khe nailou du ma. Mei khou rui na kumna tan bau kamei tuang riphiak a kumna athung ngam sa plat de da. Heikummei tuang stage nganv aniu lungc tanglou the. Mataw thu ra rui zianlouna khit ki kinamei guayna, thei han tuang mak gay samei tuang lungning daihmei leaders guay rui na katiulou, kumna zat bai kaguay rui gang, kariulou dana, meic chaeng tak mak si thu. Aniu ni kaikhunc akhat swna, taw sini trak tak tangmei tuang, kanuk trak tangmei tuang level khou bam bam de. Hei zaeng khou rui na, meic guayna mei, ai salou nimei thu aniu hei, tang pat ngam mana, nai la bammei kazik tuk se kasat pat, dui chailoumei, rau timei tu, kasai kabuan hei gay thau makmei tuang, thingbang akhat guangna bammei khat na, ZUF ni. Tam dungc bammei guay ni, khalou ni bam khwan di ta, ke khalou mak di ke tu. Lat bam de sa makmei. Noney area kamei guay kan de khat khat, any bam bammei tuang guay. Kum tuang nuh ka ding khe, zat khang ding e, se, kum khou, kum nai twmei tuang. Mei nunc ta kasu taw rui na tu, NSCN di bung hei tu kum ta khou e. Kakhang kakhang, chu si chu mak kum how, how mak kum na pak lay kan sin ni twna aniu masei nunc. Kum tipui zaeng aniu hei, tan tha ngam mana kaganv se tu kumna, kasat kamat tuang tuang na plat de ta. Ke taw tu meic guay tu ri bahap talouna, kaganv khou tei sa nuh makpui zaeng rui de, heikumna de, sei thu, heikum khou kumna e twmei tuang feedback azu khat. Aniu phangpui zaeng rui na, diu daina thau tu tuang the, naina bammei tuang, kazik pat bammei tuang sei hei, bandai palana, kathai gaymei thaymei tuang, tingthai bang, swzaymei sw khou tini thu, nangniw guay baanc khou nai twmei tuang lat bam de sa nimei thu. Dui hei chai chuilou o, aniu ta. Kummei tu kasai khwan gayna, thingbangmei mapung phamei tuang, thingbang swzay khang aniu ta ni, nga suanglou o twmei tuang lat bam hei kumna salou nimei tuang the, kumna gang the, tam pat the. Thei han nuh mak kha, tu tuang na kum khou cho twna, aniu meic guayna hei, dim the, Delhi khou kaw guay kaduai the, kaiphuan lou phuan zuan tu tut tei ni, lungc tin nai ramh nai na mak kha. Maansam tina mei, dualou, mei dui kataw, ana nunc kai si gangmei, mei tuang za sa ti khou. Akai mak ding ke, ai, nang pau nang pei kai nai ki, kai lai kailou bam hei katu. Mata khat tu gut lungclou twmei thu, nunc e guay kai swloumei ta. Gut lungclou guay twmei thu, akai the ya ramei tu tu. Wa khan ti nungaina bammei ti. Mak ka the tarau le, ai, ta zi tu kummei tuang. Thil phau, na phau, kummei tuang. Hei kumna tawloumei tuang de the. Ning katup ta dia ta thu. Jail khou gang kau, tat cham tan tan, na guay di tat cham tan tan, gari khatna dungc kai mak khou, chang hei khou ding thingna ni. Kumna zay tam ta. Hei kummei tuang stage khou tu peyna kai ku hei nu. Lung thu lung tanglou the, hei tu. Thei han nai. Ravguangc nai. Ram guayna aniu thei han makna ding bammei thei. Kasaeng tiilou pung de twmei tuang twn rui na kumna. Kasat kamanna kumna aniu gang tuang e, twmei tuang lat bammei ni kumna share swlou nimei tuang e. Kumna tatmei rui tat bam kan sini, bammei lang khou, akum khou cho twna dimduan natmei tam rui na gay the, kum du khou twmei tuang latding akhat laaloumei tuang, kasam tu liang ni naimei sin ni anu bam na, sipai swmei ganv khou tumei tuang kasam ni sipai, kasam tu liang ni nai bam na ni nai bam kha le. Kasam tu liang nai tuang ni samei ba thu, tatmei tat bam anu lang thu, British tat mak khang ni sw swmei ta thu, ni thu mei rui na sing di ni ha twmei tuang e, aniu second time oath taking lamei group e twmei na ni kumna ai salou nimei tuang e. Kum the, kaganv khou tei salou nimei, samei tu kaganv twmei, right time samei ni, Ravguangc rui na kaganv akhat khat twmei guayna khang tiilou pui za re twna amei zauna bam tuang e. Sir Kamsuan tuang leadership khou memorandum tiliang kathumh padeih kan de, Government of India kha sin mandauhlou mak ge. Sir Raitu gang ta re, memorandum tii ta re, mandauhlou kan mak ge. Tiki thu aniu kak khou tina gap nai pat lana tam patmei tuang tang khou rui na, ai, aniu zanc khou ni sw ta khou, kaniw ta zauna kaganv khat khou aniu sw tuang the tiki thu, taw thu bam cham dat mak rak nai thu, aniu sw ni mai ki the twna, PMO office khou, Prime Minister office khou memorandum hei submit swlou the. Memorandum khou tabui tuang memorandum cho sa ti thu, thaurey khou Ranima Gaidinliu rui na statehood tii o, Zeliangrongmei mansei guay Assam, Manipur, Nagaland khou trifurcate swloumei mansei guay tei British mei rui bammei ganv khou aniu ta dap phaklou tuang e. Kaganv khat khou aniu ni meic gaymei tuang zat swna lungc kariu bammei ganv khou thu major community swna lungclou de. Katu dap phak patmei state kathumh khang tikhailoumei tang thu aniu hei meic rav kai the. Meic rav twmei thu zat guay rui na thiammei tuang zat de twna zauclou the. Usit dat mak khe, chakhwang swlou dat mak khe kum ngam tuang e. Hei zaeng khou rui na tabui bui bam sini na, azau zauna, Zeliangrongmei tuang praja guay zau zauna, Zeliangrong statehood hei tii nina de, integration of the Zeliangrong people. Ramdui khou sa puni contiguous de, compact de. Khou khat khou khat na tam tamloumei pala ta ram ta, Assam ta bam pala dina, Haflong ta sa bammei tuang area le, aniu Tamenglong district le samna bam nung nina, Nagaland tuang Peren district ta bam khou Zeliangrongmei district kine, mei ku le, aniu Tamenglong district le samna bam tuang dina, rampung tu khatna dina pala ta, katuang state na kumna kazanc kau bailou pala din si. Hei zaeng khou meic guay ta tei thu integrate sw nina de. Nang rui development package azuh di bam ni, aniu mansei guay ta integrate ti swloumei ti thu, tii kariuloumei ti thu, zat khatna ding e, mei nunc thu twmei tuang lwn khou lialoumei ti thu, aniu nang tiimei azuh ni la de, tan kheng ang tuang e pala ti ta. Mi tuang puat tei kamei rui na ravbai kabam kan sini, kataw kana nunc bang sinalou twmei aniu rui samei thu. Rani tuang title ni nangniw rui tiilou twna mak so Government of India rui na. Tiilou ti thu Rani tiilou tu, Rani ram lung tu, lung kau kham kan mansei rui na, nang na zauc bam nuhmei tuang status khou lung mak bam zina. Rani tw bi ganv khou pala de da. Raja tw bi ganv khou. Katu aniu ta thu Rani tuang title tu tiilou, ki lungcna bammei tuang mansei guay, praja guay tu kumna electricity phangmei tuang bam nai ne. Town ta rui chaeng pum tina gaymei gang ta nai. Chaeng pum nuh mak khe, duimei gay mak khe, ram guayna khou shortage, medical facilities peyna ga the. Twna ni daw naina si ai how de. Chingkhuanglongmei, puan ta bammei tu nangmei ni. Heikummei tuang. Mei khou aniu lungc bammei plat di ta. Ganvsw ganvdaw, karapou guay ti kum, riakchuk, riakchnei, riakchat lungc tangmei guay, lau kumna khou, thingbut puan guang ta bam de ne. Kalam tu enjoy sw namei tuang facility di ga ta pi zang plat di ta. Hei kummei guay tu khou howna howna khou aniu tina ai tu nungai mei the, city khou lungcna namei tei, town khou lungcna namei tei ai tu tulop nau hei tu tina twna aniu rui kakhat kakhatmei tei thu aniu ni running bammei ta value hei maan gang namei tuang kummei ni ai zauclou e na. Tamenglong tat bi ganv ni Tamenglong tu meeting aimei la sa mak nung e. Christian ni ta khou tingmei kum Bible pap ka kana tat di sw di ki thu, nang ra nang ra na khang kum ni kakhat bammei. Mi tuang swn di thu ganv kailoumei gay twna ma ai hana bam tei question peyna sw e kaniw. Lat hei na zat twmei nunc ta taanv khou thu thaymei. Tiki thu lat zat tu thu karingmei tuang ning pat ning guay tuang question sw e na. ZUF khou thow rui na mandate tiiloumei tuang se nam se ta. NSCN ta thow rui mandate tii tu daw rey o ai ra tuang e. ZUF tuang mandate tuang la sa tu NSCN ta thow rui mandate nang rammei tuang pey phungc guangna NSCN siam ding gam khou sa. Khou tu kaniw ni buay nai khe tu di. Ku ding e mei khou tho. Hei ti di. Nung namei tuang khat kasiamhmei tu ganv khou zaeng din kumna dinna asei nai bam thu thuan nai bam ni sa bam nu tu ram e na. Puan patlou taimei tang asei thu mi hei mei khang e hoi, kummei tuang lam khang e hoi twna sa pala tini. Puan patlou twna sei thu gang ding the, gang nai kum tuang e ta sei gang din ning na khou kaniw pian mak tuang tabui nai de na. Twna kumna thu tanglouna kaniw ni, ku ding e na mei thu aniu ni thay ni na than pila di da ta kaniw ni kumna, tina thei tang sinna khou thu sa ta de. Sai kum di thu nangniw ta masei nunc nuhmei sa thau de. Meic ganv khou NSCN khaplang guay rui na aniu kariu na ke guay tuang thauna na ZUF gay mei ke guay hi kat na ram dam tu mei na khou ni gang rap khou kariumei tuang zanc phungc namei khou hui how hawmei ta puloumei nai na nai tu tu ti pia ti si. Rap khou nang tuang mansei sin ni de tuamei guay. Nang gang na khou sei tang thu apui apu nunc ta atuang leaders guay ta atuang mansei guay ta heikummei tuang katuangmei tii lak e twmei tuang promise lou du hei na. Gay the gay the promise tu swlou du puni. Lat ding the kaniw khuay khin swna ai banphu puan aniu nai puni. Tiki thu nang zam suaimei na ni ai sa tangclou rey ni ai ni sa tuang. Na guay tuang suaimei thu nang sau the, nang tuang suaimei thu nang phu pat thay mak. Tamenglong namdai gangmei ganv khou nap kakha ta tho, aniu rui na the nap sam ta khang syan ti tuang ni aniu suan ni tu mak ge kaganv khou ta. Kha zat la tu nang panum syan ti tuang de. Ngammei khang ram sa nei tu na ta riu samei tuang tatmei tuang instruction aniu naina tat na gay ta. Nap sam na kha khang syan ti na khou lau thuan na sipai nunc tu lau thuan khwang saruk sinai khou nap tu tuang de na. Baro phau nap sam khou kha khang na. Kuang kapiak mak khang de ai ai samei tho. Ai mei humei khou hei ti kam na khang interest makmei akhat de. Ai pha ni kagit ni, kumna kalau nunc kum kagit ni mak khang de, kagit mak khang de. Ai sa bam tuang e. Kummei na swlou, kummei na swlou, pak duak, pak duak, pak duak, pak duak. Talou nimei tuang, khalou nimei tuang, zianlou nuhmei tuang thiak nunc tu sw mak ding ke. Ana ding e, ataw ding e, se, abung alu twmei tuang puat nangniw khou mak. Zena khat si ta chui ta gayna ta ru de, nangniw khang aniu baanv suangna kalumna bam e twmei tuang latkaeng khat nang sa pat mak. Mi na khang di khou, nang baanv suangna kalumna bam khou, nang lala tumei nang ta thau kaphimei nai bo taw sa. Ra kalumlou se, ata kagitna twmei nai tu taw sa, ai a sa. Mei katu kumlou mak ding e, hei ti de tuang e. Kumlou tiu. Na guay tu nang ta ninglan mak khang. Nang na guay, nang taw guay, nang ta zian kan tu sa, nang ni kaniw ta treatment sw suilou tiu tuang e ta sa tuang. Mi tuang pari kumna rana ni, kumna gang tuang e, kaniw ni realize swna bam e, taw ni, ganglou ta tho, Tamenglong. Mi guayna ningna bam the. Ramh guayna NSCN tuang operational system hei hianna bam the. Kandihmei rui na ningmei paeng bam the. Salou ti, swkai khang rana. Saranmei ti thow swmei tei twna, sa gut khang rana, heikumna bam pi ze hou nung ngam mak, nangniw khou gang dingna bammei tei tu, tanna khou, nangniw tuang khin twna aniu dingna sa pan di cho, samei tuang lat bam ni, maansei azu rui na kabaina bam e, asa thaumei lungc khou strategy kasiamna bam e, aniu Noney area, Tamenglong area hei, katumhmei lungc aniu capture sw puni samei tuang, aniu tuang target daihmei akhat de, mi khang tei mei guayna tuang ravsuai khou ni ningtowlou bam pu o, twmei tuang lat bam ni kumna salou nimei tuang the. Matat gut the taanv kaguay hei. Memorandum submit swlouna 11th November 2019 khou na, aniu first memorandum azang submit swmei a. Ana kaniw rui manda guang damei na 14th November 2019. Tei tingmik azu bo 11, 12, 13, 14, just 3, 4 days lung khou kaniw rui na, Your grievances is acknowledged twmei tuang letter ha. Aniu khou tha khang tuang plat de. Prime Minister Office na ai tu ne. Kumna mi khou tiri kahaw thau lana, kaimei kumei aniu hei kumna pari rana kumna gang tuang the. Satinder Garg ruina meic ganv khou tei Joint Secretary swna North East in charge phungc bam khwan e, Ministry of Home Affairs tuang. Kakhou handover sw kai the, pari ra thau the, kaimei kumei sauriuna pung khang pung ta thau rap kai khou, thamsimei twmei khou, COVID-19 tuang ravpuat ta, aniu area khou katang thau ra. Sauriu pala sa ta phone si, lam na ngam mak thau twna, situation de pala tiri ta. Kumna zaeng tingkum khat kanei kummei tei kum kagaeng maan da tin si. Kazaeng ka ting kaganv ti sma lou lu kan e. Kummei sw ki thu gaymei khang dena taw thu, aniu tuang position tei, akum bam dat cho samei tuang line tei, sui than dan thau ta tiki. Than si damei ta di he. Meipu so transfer ta ka the, kathan gang ta the Additional Secretary Piyush Goyal, sa pu thai tuang e, Piyush Goyal gang ta the, Additional Secretary ta dat the. Mei pu ti ai tu kathan gang mak zaeng khou na file guay tei tina ai check sw kaganv tina tiu dat se na. Okay, gay the, twna mak khou tei ma tiilou dat the. Mak khou tei mi gutmei tang ruina, Government of India ruina, aniu tuang lam khou study sw tho, ZUF pu qualified swmei tuang team dai Government of India rui pari ra khang. Kaniw rui kahawmei kaniw tuang demand khou genuine swmei tuang dai. Nai kazimei tuang dai. Government of India rui tii nuhmei tuang puat dai. Pari ra nuhmei tuang position khou dai twmei tuang lay bam ti check sw thu thamei tuang puat hei Government of India tuang assignment ni tii thau thena. Leaders kasaek khou ha. Kumloumei lek zauna, mi ganv khou tei Manipur State tuang IB tuang in charge hei Rajesh Kumble bammei na, mei Deputy Director swna, Joint Secretary khou na mei transfer khou tina taw Delhi khou kamei hei Commissioner swna taw dungc bammei, taw ni aniu ta initiate swna bammei, kaimei kumei kamei a. Kumna kamei le, taw sa bammei tuang A K Mishra, mei na hei Government of India tuang appointment, aniu tuang lam khou deal sw khang swloumei nai e. Hei zaeng khou ruina, kanei le twna kaimei kumei 2022 khou de taw sa bammei tuang puat ha. 2022 pulak hei thu, tingkum mut sut sut kang hei thu, informal round swna, ma lat thi gang tuang e the. Nangniw thau ta tina tuang, kongsaimei ta tina i tuai, taimei ta tina i tuai, heikum kummei ta tamei tuang zat tu ti sina, aniu ta ti, daw ngam bo, daw ngam mak bo twmei tuang puat azuh sw thau the. Nangniw extortion sw e, syan namphu khai tuai, khat i tuai twmei tuang badnam azuh hei, kumna tiilouna gang tuang the. Kummei sw di kadu finally, aniu ta tha bammei tuang exam tei aniu clear swlouna na samei ta the. Kaniw rui na ni sai, nang sangaymei the, Zeliangrongmei tuang history khou, mu ta lakmei tuang lairik khou, nangniw zanc hylounamei the twna, aniu laalou de. Kalam thu, nang ta test sw makmei hu khou, group khat ta test sw e, sai ram ma. Ei, sir, Kamsuan le kanu ta, mei test sw e sa. Aniu ta tu sipai tina khat khat swna operation ta chang khang ram twmei tuang puat aniu khat si zena khat sw ganglou tuang ni ma na. Ke tu mi nunc ta swna thu army nganv ti, tu khang zang khang ti, uniform phou ti, kaniw kari phou phung twna kaniw sw gangmei tuang puat ti. Aniu ni howlou tu na, mi lai khou aniu pat twna. Exam hei kaneimei ta tha tuang the, ganv khat ta thalou the. Tan ni, tan tak tu ZUF kanei kanei nung mu zaeng na. Nang ngammei khou nai thu twmei na, Government of India tuang thiak khou ne, kaganv khou de plan tak. Support tu swlou the tiki thu, matiang tu tiilou the tiki thu, tan thau pi phaan na, tingmei kum mei, mei na kaimei tuang puat ta. Kai thau pi phaan kai khit khit twmei thu, o, mei tuang exam hei, mei clear sw tram khe twmei tuang puat ta. Kaniw phang de ta tuang, kaniw rui samei a. Heikumna zaeng khou na, okay, mei tuang chapter tei close sw ta khou, the another exam to Mister this and that, mei tuang team ta sw ta khou samei tuang puat tei, kaniw sw gang na tuang e, ta tuang e. Sw gangmei lak zauc na, aniu ni, kaniw rui na, taw sa bammei tuang, military tuang line khou, talou tuang, suaimei twmei khat khou, aniu kak khou suaimei thay kari kha, ai ni, army tuang khang khou taw, kongsaimei guay, sw tuang army khang khou gangmei sini na. Kumlou kani taw e, asana phai guay rui control sa sa ta bammei de ku na. Ana mi niw guay tini, sir Kamsuan le mei nunc tuang team ni, army tuang line khou kaniw zuanglou na. Kum twna army guay rui na matiang la nuh khang, Chap chana, kaniw khou tei na khat lana khang kasu kalai bam khou khatlou sw nung ti, khalou pui mei swna, ntrina, sw kai tuang e na. Mei khou tei zuang suailou khou rui na ni, pat tuang e. Suaimei bang bui hei plat re. Mi ti aniu ni experience sw zaeng ai. Army tuang level khou aniu deal sw taran. Dingam tarang kadam lou na ni. Hei zaeng rui na, chap chamei, political issue pursue swmei thu, Government of India tuang level khou, centre tuang level khou, Union Minister guay tuang level khou aniu approach sw khang de. Mei khou sina Prime Minister tuang office khou swmei ti tu aniu ta how tuanna. Aniu hang de khou taw Nagamei tuang puan ni kum ngang tuang ni cho. Khit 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 na, daina Prime Minister level khou tu gang tuang ni ne. Ngana sai hei interlocutor tuang level akhatna khou kai lana Home Ministry tuang level sina man kai hang ka taw de man na pla tei la. Nda aniu ni kabang bi khou rui thiam lou dat puan de aniu tu, thuit ma lou ram tuang ni. Hei zaeng khou na kak liangmei tuang level khou sw ni na de twmei tuang twn khou tei aniu kumna tat the, nuhlou the, exam pass sw the, tw the kaniw rui na gay the kummei tei tu lat ni di tan the, muang ni tan e twna sa the aniu ta. IM tuang background bang twmei tu, mui ba kumna lat sa tan e twmei tuang luan phau se aniu tei ni kumna sa tan ni tw ramei. Meic ram na khang talou amei thu azay khang ni talou mak sw pla de. Aram rui sa ni sa bam tw ramei. People's movement de aniu zam thu. Ai samei guay tei kanihmei guay nuh rau khang mak e. Athai khou atuang leaders nai, atuang peoples nai. Mi tuang interest guay ta kaniw tuang representative de ai sa tu bammei. Nang ni India mei tuang representative swna gang tuang e. Mei kumna ai ni Zeliangrong tuang representative swna gang pla de. Twna kumna gangna kai tuang e. Kumna kamei ni ku di da, ku di da, kumna da da, kumna nui cham da da. Twna kumna gang e. Kumna taw thu tat gu nuhmei tuang informal rounds hei 2012 pulap hei tat gu the taw thu last khou Christmas ngai, aniu kaganv tina katuan thau dat pa tuang bo. Date 27 khou signing sw khou thau ramei tho. Gay the kummei tei thu twna 27 December 2022 khou hei aniu tuang ceasefire agreement. Ceasefire agreement samei hei cessation of operation aniu kaw twna hei tiam zan dai khat datmei ni peyna nai. Kala daw aniu tuang media team ni gang e, kala daw ai thaengc kuloumei khou mulou twna e. Oja Pawailung bam e, ma khatni aniu tuang Sinapu swmei oja CK Glocal tuang editor gang e, kumna akaina swmei Sinapu Vethaudin kamei ni gang bam e, kaniw tuang team guay ta ai zanmei guayna ta ai mention sw ngam mak bam nuh e, hei kati mind swlou riu, kaniw guay ni interview sw e, tawmei tuang lat bam khou ta. Hei tu hei de, hei tu hei de twna aniu pari rana meic guayna gang tu e. Hei zaeng khou rui na people's tuang movement ne twna sa. Nobody is behind you, mei tuang lat phau phau ne. You say that you have a lot of leaders behind you and you have your peoples behind you. You say this is and many things, blah, blah things you say. But I don't see any of your leaders following you, supporting you. Ai phau siau pat ni nang kai ne. Nang tu hei, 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 mo hei sa. People's movement ne sa. Nang tuang people tu nthai tat nga. Nang tuang leaders tu nthai tat nga. Pat pat ni, aniu ne. San te mana ta. Nang protect swna. Nang defense swna. Athuanmei, abuanmei ta swluai mak nang defense sw cho. Zeliangrong tuang la satan mai twna. Ni thau khang atuang leaders guay khou ni thau kamang tan mai pat kau ra khou. Mei tu khou swluai ta tiam. Atuang leaders ke gay tu thei lou na atu khang duang na ni thau ziang lou ra. Tu twna kamei ni. Okay, okay, I understood what you mean. Mei ni masa twna. Compromise sw ta dat tuang de. Gi ngan, gi ngan na. Kumna kamei ni sa de, nang thei khou mei tatmei, tat makmei, mei naimei makmei ta, Zeliangrongmei tuang lam ai thei, union nai, body nai, council nai, joint tribe council nai, adu ada tei nai de ai thei e na sa. Mei tei ai zaumei, nang meic gay ke meic rau ke ni ai zaumei. Meic gay ke rau ke kum nai tu ni ta sai ni sw tarou ni tuang mei sa. Meic raumei gaymei tuang lana mei, kapu kapou tuang phey kam suimei masei gang thu, zauclou zimei tei, tini ding e twmei tuang twn khou tei, Government of India tuang lungning naimei zaeng khou na, sei nangniw ta pari ra tuang ni de, twmei tuang lat bam. Meic lung tidailou tana, kumna meic guayna neih lana kumna gang tuang e. Kumna gang the, round hei, kumna sei ni dui guay sw tu khou, king seng e ti masei, king zi khe khe nai nai khang tuang ni. Ana, round hei 2023 pari khou khou na, first round, second round, third round, fourth round, fifth round, round pung tu ta khou tang na. Statehood tini na dai, tini na dai twmei sin na ne, sw bammei ha, gang se. India mei rui na ngammei, ngammei, ngammei tu ta, dawmei ha. Kalam thu, kakai pei ring bam bi ganv si ngammei tu dawlou tamei puat tei ni ki tu kina samei. Mi hak mei sa. Tabui cho practical swmei twmei sa, samei. Guang tangmei tuang la sa khou, kaganv sw mak re khou. Government of India is not in the position right now to grant you a statehood. Separate statehood ni Government of India ta position ramei. Taw tuang situation khou. But nangniw tuang rights assert swmei ta, claim swmei ta, ai thingmei ta tuang mei sam. Democratic form khou aniw ni, thuan ni, daw ni, sai Ladakh ta de, Union Territory tiilou twna, full statehood tii ni de, full fledged statehood tii ni ta, claim sw bammei de nang how ding cho e ka sa. Likewise, nangniw ni, statehood nai dat khang, or nammei tei UT nai dat khang nangniw kaganv ringmei tuang mei. Ki taw taw swna thu. Mei tuang lat ti sa riu, guang tang nuhmei tuang lat sa khou. India mei rui na Nagamei khang ni tii ngam makmei puat nai twna tii mana, sai phau, lun di kumna zu swmai ngam makmei nang how mak cho. Ai mei samei. Hei zaeng rui nangniw ni, Zeliangrongmei tuang issue ni, Nagamei tuang issue le daihmei ta sam rap rap doi. State kathumh cover sw twmei thu. State guay ta siap pak pa nga le nangniw khang state khatna siam twmei tuang puat hei, siumei tuang e twmei tu la riu. Mi hak makmei nangniw ta bu, tabui tuang form khou integrate swna khou samei tuang puat hei, Government of India study swna bam e. Twmei tuang lat bammei kamei phungc ngang de, sam ta. Katuang drafting ni phungc ngang de, zauc khou kum ni thu, nang rui na kahawmei, khou aniw ningmei puni ni zauc o, katuang hei aniw rui na. Phungc ngang ni ni, phungc ngangmei khou thu. Phungc ngang na aniw rui na, mei tei, nuhlou mak khe. Mei tu nuhmei, aniw rui samei le nang phungc ngangmei puat thu, aniw ningmei rap mak ge. Atuang praja guay ni kahaw ta rammei. Kanihmei guay ni kahaw ta rammei zaeng khou rui na, mei tu nuhmei ta sa. Mei tu khou nang ningmei tu sa ma, ai ningmei tu nang khou sa de ni. Nang ningmei tu sa ma, katuang hei kaniw rui sa ma. Ai ningmei tu statehood sa ding de, katuang hei na ta tu. Aniw rui kahawmei tu, kanihmei na rui kahawmei tu, mei khou ni the ai tu sa ding cho. Mei khou tu nuhmei twna sa ding cho, ta twmei khou ni. Gimei tuang chaeng ta pla di ta. Round padeih pumei ram khat si nammei na. Result gaymei ganglou ma nunc ta katiam, ta katiam, ta katiam kummei tuang ni. Kamei khou ni gay hakmei lat ta zu tu sa ding e. Legislative power, judiciary power, executive power, financial power kaguay khou tii puni nuh tine, tu tuang e masamei tu. Nuh tine. Tiki thu taw sa bammei tuang formula tei, mei ni tabui tuang formula khou execute sw ni samei tu, aniu kaganv lana kathaymei tei tuang la sa. No, ni tu aniu khou ni kaganv diu, aniu ni sa de. Aniu ni kaganv diu, aniu ni chamchuna gang puni. Samei tuang puat aniu ni tat dana. Kaphian kaganv na the, lawyer azu ta hire sw the, constitutional experts azu ta hire sw the, intellectuals azu ta tana mang tana the. Mei sw khana rui na more than 30, 40 lakh spend sw na. Aniu dungc bammei guay tu thaylou mak tu. Khou lupa phay nai kei le, pum naimei zat khou mai thang sa bam ni. Khou zat tu tat pay guay khou sing le dai spend sw bam tu. Amen. Lakh le dai spend sw bam tu. Lawyer khat na hang ni khou ti ba. Page, ruh bu tuang page khou tu e. Mei khat kasiam pay khang nai. Mei tuang provision kana mei ta anunc dam ta sa nuhmei na India mei khou. Tabui tuang act bang khou, tabui tuang article bang khou, azu azu mei tuang thiak khou kum pan na. Tamei tuang ti, tigang nuh khang nam. Government of India rui paklei nuh khang kasiam kai bi ganv khou, sian azu tingna gang tu e. Kumna gang the, submit swlou kan the aniu. Last talk, 2024 tuang 10th December khou ta. Kamei ni pian e, zauc the. Okay. Zeliangrongmei masei guay hei, thaeng mana, taanv ranna taanc ta bam e samei, nangniw tuang paper khou how e, twmei kamei sa e. Hei zaeng khou rui na ai, sa tu sa ni makmei tuang e, tawmei tuang lat tu, sa zaymei kum le ta ning tuang e. Ke tu, thay kham kamei ga samei guay na, kakam bam sa de na ni. Statehood twmei tuang khou, guang tang khang khou, mei zanc ta khou taw khou, right time makmei sa ti thu, mei swlou twmei tuang khat thu aniu, alternative khat thu tii mak nuh makpui zaeng khou na, banglou khat the. Mei tiiloumei khou, statehood twmei tuang zanc na patmei pla di, katuang power thu, ku khatna, twmei tuang thiak khou. Separate secretariat naina lung gang khou aniu a. Samei rammei tuang secretariat ku ta ding cho aniu. Aniu tuang secretariat naina lung khang. Aniu tuang DGP alak naina lung khang. Governor khat na CM khat bam aniu bam e, katuang e. Aniu tuang governor khat tuang na naina central fund aniu pat keilou. Khou tit tina kasum keimei tuang puat ta aniu lat tuna bam e. Kamei tuang lat salouna taw hei banglou bam e. Mi tuang puat hei peyna rit ha e, kumna kamei sa e, okay. Mi tuang puat hei, ai ni tune sw ni hei mei sa e. Tiiloumei tuang che kaguay tei dam dau ni hei ni. Kumna kawmei saekmei daihmei guay Prime Minister tei ni convince sw khang, I will do my best. Katuang lat sa e hei ha. Kumna Home Ministry ta convince sw kani, I'll do my best. Mi tuang puat hei kamei aniu khou assure swlou duna, last talk tei kumna swlou du e. Hei zaeng khou rui na seiluan gang dana mei tuang talk khou hei tabui tuang outcome kaniw phungc gang puni so twmei aniu khwanna bam tuang e. Mi bu lungc khou bam puni talks tingmei ni fix swluai ngamlou bam the. Mi khang tini mei guayna huayneylou bam puni mei khang ta ai ringckumei ndauhpui tuang e. Kumna mei tuang hei talks tuang luan da kumna gang the. Government of India thu positive swmei tuang response sina kumna tiilou bam ding the tu aniu kaikhunc tuang twnchamhmei makmei khou rui na ramh guayna kum sa khou tu kaikhunc tuang peng kan tei so swlou bi ganv khou meic rammei ni aniu ta chakhwang swlouna, oi, kazat nac nunc guay, kakun kakuay bam bammei tuang Assam, Manipur, Nagaland khou bam bammei guay lat khatna lu khatna swanna Zeliangrongmei tuang solution khou kau bam ni di oi kani tu meic kai ni kadan nimei ta. Kakai ramei trak tak kadana gut e pudi gut tiam tiam tha guay tu meic rammei ni kadak gay khang tuang ni nai na. Tiki thu, tau phou, aniu rui na studies patmei, howloumei, tat gangna experience loumei tuang lungc khou kum ti thu, Government of India is very much serious. Aniu tuang issue khang rui na pey la kaniw thukna laalou bam de twmei kumna salou nimei tuang e. Kamei sa e, India consider Zeliangrong issue and its people very close to the heart of India. Mishra tuang latkaeng ai tina notes loumei dai meic guayna khou share sw bam tuang e. India rui na nangniw ta thaylouna bam de, Zeliangrongmei tuang issue khatni praja guay ta ti hei Indiamei tuang lungthu khou nana lou bam di de twmei tuang puat tei makmei rui na salou e. And the Government of India understand that ZPC movement is the democratic movement, and the current movement through Zeliangrong United Front is a new chapter of the same struggle. Mi tuang lat hei ni, Mishra tuang latkaeng e. Aniu thay e, Government of India rui na bahap talou e, ZPC movement hei democratic movement, tamei sinmei tuang phuam ha mak ni. Democratic swmei tuang luan khou aniu khang kumlou nina de twna tat gutmei tuang phuam akhat e twna aniu thay e. Kumna taw taw naina bammei ZUF tuang thu rui na naina bammei tuang movement hei ni kum sa khou tu, same struggle, same chapter akhat na khou rui na aniu tat gut cham bammei tuang puat de struggle ti bai tuang mai tu pla ta same struggle cham tuang. Pari buk khat na khou nai bammei tuang twn tei meic guayna zuang guayna taanv bammei rana de twmei tuang puat twn tei kumna ai understand swlou e twmei kumna sa e. Na kamei rui na nugaymei tuang latkaeng khat sa nai, it is a good thing that both arms group and CSOs are on the same page. Peyna gay e, nangniw Zeliangrongmei tuang thiak hei samei tu, tamei sinmei tuang riphian le, sin makmei tuang civil organisation guay le twna same page. Tat samna tatna ra tu talk style guay phungna nang ta CSO guay ta, Audi za tu bam ni, student wing za tu e. Bai bai tuang riphian na kum ni makna se. Aiang tuang ngang de thu, kanu langna ateng ngang lui de, raising ngang mei bak ngang lui de kum sw tuang ni se. Hamei di NNPG tuang ni, mei ni sap la ban na, mei talk style makmei na hei a. NNPG tuang kaniw langna kanmei public ta duangmei na. Ki tu aniu lang kapui kanhui na guang ting ra ganv khou, kamei rui samei mi gay samei kaba tu, ZUF rui na nuhlou bi ganv khou people si nuhmei sa di tho. Number one, people si nuhlou ta ti, ZUF rui na anu ta kimei sw ta bammei tu akumna mei niw hum swmei ta ai thaymei puat na mei tu solution mak khe tuang e. Hei zaeng rui ganv heimei ganv cham na di khe, aniu thu demand akhatna de, tiu ta naimei puat tei akhatna de twna civil rui samei, rihmei rui samei tuang puat hei how e tw tuang e ta kha, how e tw la de. Mi tuang la kumna kadilou e. Kumna sw di kamei zaeng simei tuang part khat sa damei rui na, also take a fresh look on the division within the Zeliangrong society and try to solve them. Division aniu khou naimei twmei tu CSO na khou hamh mak, nung namei khou bam ni. Zeliangrong movement khou thaymei twna Ruangmei na nunc mpeyna kau ta bammei na thuam baihmei khou tatmei na, Zemei Liangmei Puimei na nunc kau ta bammei na thuam baihmei tatmei na, kummei tuang Zeliangrong movement ta aniu thaymei tuang ramei sa ta bammei na, heikummei tei kummei pheng howlou na mei sa lum tuang e. Nangniw khou division mpeyna nai de, thay de. Kum bam sina aniu solve swlou naina bam ki thu nangniw ni take a fresh look tuang e ta. Kathanna zauc kaluailou ta ro, nkhat ta kadi ka tuang e, aniu na makmei CSO guay gangmei guay ta kadi ka tuang e. ZUF thu katuang part ta ni ki nangniw tabui tana, mei azuh theilou kading the, zei azuh kailou kading the, talan azuh patlou kading the, kakandih khang e twna. ZUF lang na tiu sa mak ge kanu. Praja pulap khang tii o, tiilou zimei ta nai bam ding ke. Kumna ki nang namei praja guay thu, ZUF rui sw ta bammei tuang puat tei meic guayna khang ding the gay ding the twna, Zeliangrong tuang praja guay samei thu just only one two, ganv khat kanaina di ne, meic gay tu khou tuna pak tuang gay lana samei tuang puat tei gandai guay ta se phut kani namei nai ta. Hei zaeng kaniw ta kati kamei tuang lat the, zauc kathanlou da ro, kathanna zauc kum gana ke, nangniw tuang society khou, family khou kasap kasap naina bammei guay tei ni solve sw da ngam nuh pui ti thu, zauc nangniw ni sw ta da ru de twmei tuang lat bam ni kumna kamei rui kati katuang e. Kumna kamei rui sa e, sei tat gayna bammei tuang talk sei aniu continue sw bam puni. We must continue our engagement, and it is a yes for Zeliangrong issue to solve. Kamei samei tuang lat keng sin lemei khou dang kalai samei tuang puat mei, ai record saloumei tuang puat tei sa bam la de. Kumna aniu continue sw bam puni, aniu tuang engagement means taw taw ra keyna bammei tuang puni hei kumna tat keyna bam puni. Kumna, yes samei thu nangniw tuang problem solve sw khang, nangniw tuang issue solve swlou khang twmei ni yes twmei tuang tun tei naina bam the twmei tuang lat tei kamei rui kumna kadilou khwan e. Tiki thu, thuk keymei twmei khou kala samei tei, we should discuss about practicable approach and solution. Guang tang nuhmei tuang, practicable sw nuhmei tuang, guang tang ngammei tuang lam sa, sa, sa nam gang, ra khou du la tat da, ra khou du la tat da twmei tuang puat tei sw mak khang, practicable swmei tuang puat tei tabui cho, tabui tuang thiak rui solution phungc ang sw twmei tuang tun thu discuss swmei gay e twmei tuang lat bam na ni kamei baenglou mei e. Makmei sa kamei tuang lat the, state or union territory is not possible at this current juncture. Mei nangniw kathai chuilou o, taw taw tuang current juncture khou swna thu, state khatni UT hei kungmei twmei tuang lat bam sa the, katu aniu rui thu mei ti thu, mei ti thu sa bam e. Kummei sw tu finally kala thu ai sa kamei tei kumna, state line khou sa tingkum kum ru sui swmaan na khou hei, sam kun ni tu nuhmei nai tu nuh mak puni thaymei. Kuluai tha zauc bam tu e. Kandih thiak, Government of India tuang policy hei kabam kabam khou, sika sipai tuang deployment hei camp hei outpost hei laalou tu tu ngana aniu tat kalum na nuh mak khang tari bammei tuang game nai the. Asei kazanc na tan the twna sin ta bam nang twna, mei ta tei ni swmaan ni solution na khou ni tiilou twmei nunc taramei tu twmei khou kanei ru bam nang twni si, pumtang khou khou hei sw mak tuang nuhmei ta bam kha, pari tha namei tu thau puni sina, kaganv tiilou khang namei tu thau puni si. Heikummei tuang khuang nganv ta sina gangna sauriu nam puni sw samei tuang duan man bammei plat ti da. Ni laalou nuhmei tuang ganv naimei tuang ganv khou tu tabui sw samei tuang meic guayna mei, cham ta tat gutmei tabui tuang kaimei layna twmei tuang lat bam hei ai meic guayna khou ma question sw nimei tuang the. Gay the, kai kai khou ku talks tuang lat bam khou thu angmak se ai raloumei ti the, meic guayna understand sw sui e. Zeliangrong movement khou sa di tu aniu hu khou ruina taanc gangmei, sa gangmei leaders rana de ai thay de. Kummei sw ki thu taw taw Government of India le table akhat khou dungc kai lana nangniw kahawmei khou tabui sa thu twna sa bammei tuang lung khou aniu salou kanmei, kaniw rui mandaloumei tuang lat bam tei than thiak the nangniw khou kumna pauloumei tuang lat bam e twmei tuang lat bam tei kumna share swlou nimei tuang the. Kumna taw thu kaganv kathu kidau ai la kan he kummei ki thu tina sa katamlou nimei twmei NSCN-IM ruina asei aniu bam khou tarina bammei tuang politics tei ni aniu tina kagi thaylou kage naimei tuang e. Sei Nagalandmei twmei rammei mik rak pai ngam mak the. Aniu rana the khou, ha, nam, mangzuang khou bammei ni. Mi rammei thu thay pai ngam the kaku karing guay di thay ngam lana. Isaac Chishi Swu twmei NSCN tuang founder ding cho. Kana pu kahak, Ikato Chishi Swu pak kaimei tuang lam di. Kabah mak na thu pak bam khou lena. Sei sam nang gangmei ni kathay ngana, gang kumna kamei ni, kathay dut dui nga la kina. Tana bammei tuang puat di, ramh mak khou di the, twmei tuang tun khou tei. Kamei tat katuang na. Saengmei daihmei guay tabui tuang politics lup bam bo samei kamei how pana. Kazam statement guay twmei guayna how ding the. Lan guan lan daihmei, even drugs lan guan le khou phau sini. NSCN tuang top brass guay tu involvement nai e. Aniu tuang line National Highway 39 and 37 na khou sina 1 crore nang zauh phungc the permit hilou e ne. NSCN guay rui na. Nagaland for Christ. Lou kai twna mei aniu mei khou. Hiloumei tuang latkaeng aniu sauriu pazaeng sa khou le. Tingkum khat khang nang zauh phungc nuh the, crore khat tii tho. Hei the. Advance lakh azuh sw gang tiilou the. Crore khat loumei tei rav lang e hap ta ra tang sa da the. Zauh phungc ta bammei tuang agency guay tuang khou rui na aniu phangmei tuang proof che cheng le kazauh na. Kaniw tei interview swmei kan patmei tuang puat rui na mi ha. Hei the, tei bammei tuang gaengna. Aniu tuang tawmei guay na rui numei, numei, numei ta kauna bammei tuang Zeihlat Wildlife Sanctuary. Khatni 2D, 3D seismic survey thau lapat nuh khang khou, nai cho mak cho, lapat nuh cho mak cho, azu nai cho mak cho, mei survey khou sw nuh the twna no objection certificate tiilou bammei khou thau, kathau kalau na ramei na. Deputy Ato Kilonser, BS Atem kabu kak ring, suai swlou sw bammei. Aniu tuang manchan gaymei, aniu khou naina bammei tuang puat thuak gaymei guay ta ti hei, ma, tiipat khang, tiipat khang, tiipat khang tat kamei tuang ganv khou, Alpha Geo Oil Exploration ruina thau lapat khang sw bi gay kani, kaniw no objection certificate tii mei na. Mi ganv khou tini aniu khou oppose swna nuhlou kan e. Aniu rui nuh ta mak pui zaeng khou ruina, taanv tini taanc kei na ma, Students Union guay ruina, CSO guay rui ni nuhmei, nuhmei, nuhmei ta twmei thu, taanc ngam makna tat guat katuang hena. Isei luan dat tiki, sw dat nuh khang NSCN guay ruina, order tii runa khou no objection certificate tii kahow the pla di da. Heikumhmei tuang politics aniu kandih khou na, kara Ukhrul tu kathau khou, chromite pat rina, Ukhrul khou ha. Mei khou ni laa ta khang no objection certificate tii ning the ni tu. Chromite khou lapat nuh the sa ta ning the, suai tii ning the. Chromite tuang puat thuak lapatmei ta sa riu. Even JFMC, Joint Forest Management Committee tuang puat na khou sina, Wung Tangkhul region tuang CAO ruina, chap chana, oppose swna statement tii bammei ti zauc ti. Anunc tuang twn ruina kanga swmei tuang panty nai san laa tu bam nuhmei tuang puat thuak twn ruina zuanc ganlou tu khang twna sana bammei tuang politics tu anunc tu thaymei na zuang bam e. Oppose bammei kase nai ai how e. Mei ta oppose tei ai tu pianmei na. Sa mak khe. Mister BS Atem, Deputy Ato Kilonser, nganv ni na, NSCN khou thu daihmei khou number 2, 3 khou bammei na. Nang tuang no objection certificate ta withdraw sw twna ultimatum tii tu play di da, deadline tii tina. Mei lung khou nang withdraw swmei sa di tu, nang ta twmei aniu cooperate sw tramei. Non-cooperation movement by Zemei, Liangmei, Ruangmei, Inpui, Chiru o Zeliangrong sa khou na. Mi tuang la tu sa mak. NSCN ta tu sa pe, Atem ta tu sa pe. Khou kabam na khou khou hei, kazat kazat kunumei kunumei ta kamei tu sa zinmei nunc di na. Ai sa nimei thu. Kumlou rui khou plan ta. Tatna kau bammei tu thuanc ku tina, aniu. Kau ralou pu na. Sa nimei tuang latna kabam samei tuang tuan ni salou play da zam do. Awareness campaign tina, guay Nenglong Lung rian ruina, Tamenglong Lung rian ruina, or kazat kazat guay sw bammei tuang puat tei. Ai zauna bam e. Gay thei ta bam tina, alung khou. Tiki thu, taanc takmei tu tuang de taanmei kiu ta. Kaku kakhing swmei thu, sa nimei thu meipu ta tei tina. Kum taruk du bammei tu order tii bammei pu ta tei. No, nang rui salou kamei tuang latkaeng tui. Hanmei tu tuang la, aniu nuhmei twmei tuang latkaeng na ni, sa nuhmei sa pla di ta. Meipu ta thu sa mak. Khou aniu kakuayna khou samna bammei pu tu. Ai, NSCN tuang order de. Namei di centre tuang order na, ai gang tuang state government tuang order na, ai gang tuang de. Meic rammei namphu, sipai deploy swna kazat kazat sw kai de kum sum sw pla di da. Heikumhmei tuang twn de na ni aniu samna. Kau samei tei thu hei tini how gay ran pung e. Na NSCN guay rui sana bammei tuang game guay de kumna, kase kumna, highlight saloumei tuang lat bam e. Mazau ta khou, solution hei nai pung e, mak pung e twmei tuang puat guay khou kumna, latdaw Ekato rui pak kanmei tuang lat bam khou tei proof sw the. Tau hei kakhang kakhang, katuang katuang, kahi huatna bammei tuang hei meic rammei. Semamei guay ni kum ni Nagaland, Naga khang hei kum nuh bo twmei tuang. Eastern ram ni Eastern zat tu kum nuh bo twmei tuang. Kumna NSCN khou bammei guay ni kadai swna sa di Tangkhulmei guay. Hebron camp patlouna pakmei tuang ganv, gam kunimei khang tamei guay na tau khuat patna bam e. Kaniw zam headquarter hei Ukhrul sw khang twmei tuang target sw the. Zai anung tat kamei tuang Republic Day khou swna si khou chap chana open swna kaniw drill swna. Hebron tu bammei khou zat tu tri kadat thau the. Kabah na na mei rammei sw bam tuang na. Kaniw tuang headquarter hei khou di phungc ta khang. Kalam thu Nagaland, Nagas of Nagaland rui nuh mak thau twna. NSCN ta di hei. Mei khou tu tabui. Proof nai khana hei khou ni paksa sa nai la ni. Mei khou tu tabui tuang zaeng khou sw tu ganv khou. Framework agreement twna sign swloumei puat tei kala samei sa kamei di. NSCN tuang thu sign sw tuang na. Khat ruina NNPGs guay ruina agreed position tw tuang. Agreed position rui sign sw kamei ruina kadai swna only for the Nagas of Nagaland. Than sa thu NNPG zam target de Nagaland Naga na bammei na. Kaniw zam ta. Heikumhmei zaeng khou rui na, Nagaland statehood ni phang tana bammei tuang kandih di the, 1963 khou ra. Tiki thu, mi tuang naina bammei tuang state hei tina upgrade sw khang twmei, Nagaland mei thu tapna lup bammei na. MP khou saruk di tho, MLA khou taw 60 nai bammei khou na another 20 how thu. Hei khou di ding hei plat ri ta. Na Eastern Nagaland People's Organization tuang demand khou fulfill swlou, that's okay samei tuang pua tei. Chief Minister ni nu, Deputy Chief Minister ni nu, Minister, MLAs guay ni nu, abammei na, maramei khou. Heikum timei zaeng khou na, mi ni guay le tie up swna, CSO guay le, taw hei meeting kadak, kadak, kadak sw nga le na. Tabui bui swna, framework out, agreed position out. Kanei la kai na, common draft kum pat nai twmei na, Nagaland mei guay samei. Ganv khat nganv tuang zauc tei tu gang tang na na. Government of India rui taw formal talks khat invite sw dat mak khe na. NNPG ta kian, NSCN-IM ta kian, Kongsaimei ta kian. Formal talks taw ta kai na bam tu except ZUF ni taw. Aniu tu thaymei kanu ne, talks ta ramei tu taw taw swna tho. Kadak dak kaniw, ariu bam tei tu formal talks tamei na. Just informal swmei tuang, talua lianglouna, khat khai kum bam tha, naw bammei kara pou, uncle mei ba khou kum bam cho ta kummei tuang ni. Thamei di Mister Kitobi nang khou, akum bam cho nang split sw guat, gang kariu ta hi ta bammei khou kum kummei tuang, nai cho ta kummei tuang, lat gay khuna, sauriu tamei tuang lat de na. Political swmei tuang luan khou, dungc tinna official talks sw tuang ramei plat za. Mei khou sa di tu, aniu na, informal talks tu ai ni sw di ni, sailuan date 10, mei bu tuang 10 na khou tei, Guwahati khou, akai lang mei guna, Mishra le, Rajesh ta ariu ta tina. Mei di talks se ta samei na plat ta. Political talks swmei tuang, informal, I mean, formal swmei tuang talks. Tu back back mei, political issue tuang luan khou, pari ramei ta tei di na. Formal talks ta kaina bammei hei, aniu rana di the twmei tuang hei, ma back back mei tuang nai the. Hei zaeng khou rui na, agreed position khatni framework agreement tu tangmiang hang kummei tuang nai twmei zaeng khou rui na. NSCN, NNPG khou tu nuh tuang, tham sa tha. Kariu khou, kariu khou, kala khou twmei tuang hei nuh tina. NSCN nuh mei na. Tabui tuang se, aniu di ke. Nagamei tuang national movement khou, issue khou carry swmei tuang aniu di ne. Aniu rui na, phungc loumei tuang, framework agreement khou thau sw nuh twmei tuang. Twna, kaw e na. ENPO tuang luan khou, khat khat tuang luan khou kumna rising, kilo kilo sa tingsaengna phungc ganglou twna, steering committee tuang convener sw ta bammei pu tini. Lat sa ma lana mei rammei tu nonsense lou pi de, apology sw bammei tuang. Mei guayna how e, sa guay ni thay tuang e. Ai lan ding the twni. Mei rammei thu mei phau ti sa ngammei na. Nang sorry samei tu nai de tho. Tamei tuang lat, thinmei bang kamei sa mak ngam mana, apology letter kamei hi tina, rising a. Heikumhmei tuang stage khou bam bam tuang ni the. Tangkhulmei ni, taw anywhere tana sa bam tuang ni the, senior leader nunc kam tu, tingsaeng zaeng, Zeliangrongmei le anunc tingsuak nung tarap mak ge. Taw taw, aniu kase. Latu langmei tuang gay khou, aniu latu na karuna sw bam pala de, karamhmei tuang meeting khou, mi hei, Indonesian rui, Chief of Army Staff ni sa bammei tuang la dina. Asan pulak khe, tam na. Sam mei zay, mei zay nai twna. Mei kandi, mei kandi nai twna. Suai mana, zay na kha tu, Zeliangrongmei le, aniu, ta tam bi ganv nai puni twmei tuang la. Pai nang vision na hak na sana bammei pala di ta. Kum tiki aniu masai nunc tu, khou hei, mei rammei mai zuang na khou, tat bam tuang ni. Asai na sina, message tha gang bam ni, sai tuang meeting khou, left foot pat kai rau puni twni. NSCN guay tuang message khou pala tari da. Meeting bang left foot pat kai rau puni twni. Heikumhmei tuang, heikum Ruangmei na nunc ni na sa bammei khou tu pala di da. Mei rammei rui tu pheng howna, zay na kha tu mei bam, mei bam, mei kandi zuanna ta kani de, tu bam tuang. Khou aniu na nunc ni khou hei, ram, satang na bammei tuang thiak khou aniu plupna ta bam tuang. Mei khou the aniu, mei zay sina. Hei zaeng rui thanna sa khang, it is the time to build our own house. Meic kai, meic kai kasiamh na. Nang lau hu pat mak na, mei rammei tuang lau hu, kha tei na sa di tu nang lungcsimei dai na. Tu pala di da. Nang tuang lau hu tu parai tu na. Kummei di tu mei ram kha ngammei na ni. Mi tuang puat tei aniu sa bammei. Naga nationalism tei aniu khasilou kaimei tuang puat mei pala di da. Naga independence phang khou adi gaymei na. Khwanna bam tuang e. Tiki thu, Naga nation kasiamhmei khou aniu pa tai samei tuang tun tu kaniw thay tangloumei na pala tei da. Mi zaeng khou na aniu kakhou ma gap naina ni bam tuang e twmei tuang lat dam tei ni. Meic guayna khou kumna salou nimei tuang the. Tabui bui bam sini. Aniu bam khou hei kamei Ukhrul taimei da, aniu bam kai kagualou puni de sa bammei tei chum ding e tu puni zena kha. Nangniw ni chak zauclouna. Hebron khou rui na tat parap pi ganv khou. Thau rey khou thu Nagalandmei guay nuhlou twna khou zat ta kuayna Mon zat twna adu ta Burma tat hei tat tuang e. Taw thu aniu zat ta pat puni na. Aniu zat ta aniu tuang ram kan mak nuh mak tuang kaniw ha. Kan kai puni mei kai ngana aniu khou naimei tuang puat kamei. Chap ta nang tu lou lu puni, kadui nga guay ha. Ta mo mak khat tu khang kalou na tat puni. Mei tuang preparation hei kaniw kasiamna bam na. Hei zaeng khou ni Eloi Hau Battalion twna, wat kabam nan tu. Zemi ram nan tu. Laisong area khou Eloi Hau Battalion nai puni na kau ni da. Hei ti, Tri Junction tai na, Assam kan, Manipur kan, Nagaland kan tai na, mei tuang area khou na. Kalam thu, Tamenglong Muhur cheng nung zai ta ni na, pak thau zai ni na. Mei tuang tu ni sian patmei bam ni tuang ka tu how da kathin si. Mei tuang tu ni kai kat ni tiang na. Hei ti khat the. Kumna zaeng ano, Jadonang Brigade twna kasiamh na khou hei, Luangba le, Ruangdai, zai kai phun area khou kai, problem guay ti ket sian khang ni kai ni tuang game, highway kai dungc thing ki tu lat nai the, chanei ni sa bam khou tu, sian pat ti luai the, aniu ring the twmei tuang puat kaniw tei tuang na. Sian khou tu kakha bam tu nai di ki tu, tabui tuang zaeng Jadonang ta Brigade ti kai bam tuang tuang aniu sam tu. Aniu tuang ra bam na aniu, kalum bammei di ni, aniu pupouc guay. British mei ta nganv thung ngam na thung ngammei tuang puat. Kandihna khang kapanty kat palou kamei pu ta. Khou brigade nauna tuang zanc nganv palouna. Ti ta hak lamei tuang tu pla di ta. Aniu ta ti thiam lamei tuang puat khou. Zeliangrongmei guay mei ti claim swmei na. Nungmei ta samei na. Hei kummei tuang aniu ta ti kumna nung nungmei tuang khou damclou se nuh de twmei tuang thiak khou. Aniu ta use sw gangmei peyna tingsaeng the. Hei zaeng rui taw thu, kaniw ni, kaniw lang lang tuang tanna ta bam gay ti cho. Hei zaeng rui sai thu, aniu tuang future twmei khou, Zeliangrongmei tuang political movement hamh mana, aniu khang chaeng baymei mak e, mei tuang puat hei. Meic guayna, thay chuilou khou, mei tuang lat bam hei. Saloumei tuang the, kai kai kuku, lat hei sa twna, bahap ta simei, ni nai lum nuh e. Khuatmei guay rui, kingloumei guay rui ma, suk ta khana rau de the, lat guay pata. NSCN ta lou kaina, aniu salou taram mak ge, or kai kai ta lou kuna lou kaina salou taram mak ge. Meic kai kaikhunc sw kazaeng khou na. Aniu tuang kaikhunc ta thu, kasiam tu khou. Na meic rana tuang kai kasiam hei, kung ngakna kai kasiam luai kha, kakaipouc kahak rui na kumna thui pun kai sw bammei tuang nai khou. Mei hei meic ram rui sa bammei tuang nai tuang the na. It is very hard or difficult to build a house when the owner of the house itself is pulling down. Asamei tuang nai na. Kakaipouc rui na thui tunlou pui phay khang khou, thui be, kapat guan khou, pin bam lou tu twmei tu, kai hei kasiam luai siam tuang na aniu khou nai na. Hei khou the, thow kum exam ni, Zeliangrongmei kan, zuang guan kauna san thu pat bam tuang. Thow kum rui, hei, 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 ta kumna, gang gan bam tuang. Mei khou nai pat aniu tuang movement hei, ta phau kagan la bammei la ta. Meic guayna chamna la kana, one, two, three twbi gay khou, rit rammei tuang thing khou, taw bu ta si aniu, kakheng thau ngam ma tu de. Mei di kumna aniu, chamna sai ta gut ta khou twmei tuang lat bam hei, meic guayna khou baenglou nimei tuang the, meic guayna ta daina thang khou the, Zeliangrong, ringchelou. Daina thungc ku the, aniu tuang Retired General Zinchui Kamei, Chairman ZUF rui na, Zeliangrongmei guay ta mik rap pat mu khang, khatni aniu rana kaikhunc kasiam khang, meic kai ram bam bam dam ma la twna, meic kai ram rui aniu ta tibin bammei bam khou rui na, rap pat la twna kaikhunc kasiam di khou twmei lam khou mpeyna ra kai kan the, chulum guay rui ni lunghlaic la twna, laalou la twna, kaikhunc hei kasiam di khou twmei tei, ning kapum the twna mpeyna lunggaymei nai the. Tau thu, luaisinmei biak thu kai kani the, doubt naimei guay, tau guang dungc bammei, zianmei, apu swmei, apou swmei guay, chana swmei guay rui na doubt naimei nai the, mei stage khou guang la twna, question swlou ni, thei tang makmei nai bam ni guangna sa towlou ni the kummei ganv khou. Thei biak rui na, daw kamei ganv ni nai ni. Mathang mathang kaganv guang laalou ni the twna request. Thuanc ku e, asei meic guayna. Kakandih ta zian ni bi zaeng rui na. Asei Zeliangrong tuang represent nunc guay, Government of Zeliangrong nunc tuang ZUF rui na, tabui phou progress nai bam cho, Zeliangrong kandih kasiam khang, lungning gutna sei. Kabam bu lu na bam de. Aniu guay khou, Zeliangrongmei na tiki, Zeliangrongmei na khat swna, Zeliangrong ti hei, unite sw khang ni mak na divide sw bammei thu, aniu guay sakmei meic gaymei twna aniu ai ta sa ni e. Zeliangrong rammei ne, aniu guay tuang goal, Zeliangrong statehood, Zeliangrong Union Territory, or whatever, kasiamhmei khou bam nimei hei, aniu guay tuang brothers nunc guay khatni tribe azu, aniu guay tuang, apart from Zeliangrong, nai bam tuang de. Mei nunc kaguay namei nunc guay ni asei hei guang bam e. Siru zat thu ni guang bam e. Haram zat thu ni guang bam nuh e. Kabaanv nunc guay, Zeliangrong Solidarity Brothers nunc guay, bou tu sam bammei nunc guay asei guang bam nuh gay bam e. Hei nunc guay tuang interest e asei tat bammei. Meic guay nimei na support sw nimei thu, kandih taanv taanc chang nimei, kandih tuang phungc gang nimei ta the kumna support sw nimei kum zaeng khou rui na ai question ni tina sa kai tuang ni e. Azanc hei, Gainithuai Gonmei, ai Sipung khou mei e. I just a commoner here, commoner khat swna. Government tuang neihlamei cham, gangna meeting consultative sw cham khou, hamna neihlana ai thu alungning sei hei ai mak si tu sui ri mak na, asei zam pau rui gay nganvmei kang kung the twmei zam khou kumna gangmei tuang e. Hei zaeng khou rui na ai ta question tina, thai talk swna tat bammei nunc, aniu guay tuang leader swmei, chairman khatni kaniw guay tuang team khou, meic guay namei confuse sw bam nuh e, meic guay namei thay bam nuh e, mei zaeng khou rui na tina sa than o, clear sw ra o ta ning e. Cessation of Operation Agreement hei sign sw bi ganv khou, tau competencies nunc guay kasaek ni sa kai ka the, statehood sa kai ka the, UT sa kai ka the, and less than UT and statehood ti proposal ti tikulou kummei khou tei, Manipur government, Nagaland government akhatni Assam government ni stakeholder sw zaeng khou rui na, kaniw tuang integrity tei kai makpui tuang, bak makpui tuang, financial khatni autonomy, political autonomy akumhmei tuang, mei tuang kummei cho, hamei thei akumhmei ganv khou luaisin nuh ni bo. Mei luaisin makmei hei, aniu guay tuang rana tuang division among ourselves, Liangmei ningmei, Zemei ningmei, Ruangmei ningmei twmei zaeng khou rui na, aniu guay khou mei tuang hei delay sw bam nimei tuang nai bam cho. Delay swmei tuang nai bammei thei, mei nunc guay ti hei CSO nunc guay thei use sw lana, hamei thei government zat thei use swna, goal hei thu guang tam mak nga nuh makpui zaeng khou rui na, kumna unite sw guang kanuh bo. Kumna unite sw guang lana, mei hei achieve sw khang cho. Tina kanuai kai tin the, kum latna, government khou faction pat bammei, atau mana, man kai kani di thu, thay mak khe ki man makna bam bammei nunc guay tei kian, akumhmei tei, mainstream khou zay gut dat lana, tau talk sw kat bammei samei thu, pei tuang, pou tuang, Jadonang khatni Rani tuang, phay kam khou hei, tei khou lou bammei twn khou hei, meic guay namei mainstream khou gut dat lana finalize swna, Government of India rui kahawmei khou, kam, kaguayna ntinmei, divide sw bammei thei, aniu guay ti hei, nang khatna finalize sw ngam mak bammei tuang ta, kazaeng khou na ti thu, akumhna nangniw work sw bam cho mei hei. Nangniw guay government, aniu guay government nunc guay ni luaisin zai bam ni khang the. Luaisin zai bam ni ki, mei nunc guayna hurdle sw bam ni thu, mei nunc guay tw rina rammei the tau sa kai kummei nunc tuang factors nunc guay tw rina delay sw nuhmei zam na ni thu, how, kumna solve sw nuh bammei na cho samei tei, nangniw kumna work sw bam cho, kumna aniu guay public nunc hei kase confuse sw bam zaeng khou rui na, salouna pu o twmei kumna tei guay pi tuang e kadai swna, sa kai kamei ti e. Manipur integrity sw bak lak ge, Nagaland state integrity sw bak lak ge, Assam integrity sw bak lak ge, sa bam. Mei hei tu tingsaengna gang the, Nagamei ganv khou rui na, ceasefire ganv khou rui na, sa nsaimei ganv ni sa na the, anui khang khou, integrity hei tii bak ti nu khang kanu guay kachaeng nai tina tha. Twmei le ni, khang nunc kummei nunc guay ni kase e, public nunc guay ta kian kase thaylou ni zaeng khou rui na, namei hei tina, clear sw bo, ya hon tuang the. Kan tuang, la bam tei ni. point by point salou bammei tuang lai khou tei, sw than than ziam kaimei ruina gay khang e twna ni nai. Number one khou naimei tei, sa bammei tuang puat issue hei taw sa kumna statehood ta khou Government of India ruina kataw kaganv sa chang nai tu the, tabang khou. UT tini kum hei, twmei hamh makmei tu the. Taw sa kummei di khang suang kaimei ta kumna, aniu tuang oja khat rui sa kamei tuang puat tei. Kaimei twna ni lana e, ai ningmei thu. Kalam thu more or less the power. Zan thuak khou swna. Tina kalai pat slight change swmei tuang, naimei tuang lat bam de twna ai tu kumna salou ni e. Mei khou tei katuang kapaeng kan samei tuang puat tei tabui khou nai bo. Mi tuang zan tei taw taw applicable swmei ni thu, lat bam khou tei. Kum sa khou tu, zan thuak tuang twn na khou tei aniu papat ru pi tuang lat bam de. Kai ka the mei di khang suang twmei khou tei ni la bam dai, ku ka the ni la bam nai. Tiki tu taw sa kumna solution nai namei tuang puat tei taw sa kumna Assam, Manipur, Nagaland, kathumh dai nunc thu. Mei ta ku, mei tuang integrity ta ku, aniu sw kai lana tabui cho twmei solution nai nuhmei zam. Possibility khou nai dina cho twmei tuang puat e, taw sa kamei ta plat re. Mi tuang lat bam di swna thu, taw sa kumna plat aniu sa kamei di, aniu ran tu ruina, nuh dai twna ki nung makmei tuang nai pui zaeng khou na, lawyer tuang through khou ruina, tabui tuang provisions khou, nuhmei tuang nai bo. Twmei tuang puat ta, aniu tuang history ta kathayna. Anthropological Survey Team of India rui gang zauc a lakina, taw sa bammei Zeliangrongmei guay khou khatna dai, kaniw, kazei khatna dai, karau karu khatna dai, kaniw khou type khatmei maansei nunc dai twmei tuang gangna test sw tang kamei tuang report nai bam khou na Government of India khou. Hei zaeng mei bangc khou ruina ku di ding e, mei nunc na Assam lungc bam sini, Manipur, Nagaland lungc bam si, kaniw akhatna ding e twmei tuang proof tei tu khou di nai the. Nailoumei le kazauhna, taw sa kumna solution tuang cheng tei swna thu, experts guay tuang guideline khou aniu ni gut the, guayna mei guayna kathai sam the. Round azuh lana kathai, kathai, kathaimei tuang tang ruina, mi tuang system khou hei, nung pung e twmei, akhou copy nai, ti khou, mi tuang puat thu, confidential swmei tuang, taw, final inking sw pan nina, hamhmei thei khat tina twmei tuang, level chap hamh mak pui zaeng khou ruina, mi tuang, disclose swna mi tuang, confidential sw pui zaeng khou, mi tei tu louna bam e, tiki thu, praja khang loss swnamei tuang twn, compromise swnamei tuang twn thu, aniu kai khang ram na. Hei zaeng khou rui kamang tang pui nung, People's Convention bam ma lakina, naina bammei tuang puat hei, aniu hung tuang bo maan bo. Kanihmei guay tuang ning bam tabui twmei tuang ganv, share swmei ganv ni gang pung de tu ning e. Tiki thu, aniu maan mana, solution tinuhmei tuang cheng khou, hoi, ai hei tu, ha pa ta, tuang pri ra ta, hei zaeng khou ruina, kasei, naina, bam the, tiiloumei, lung khou ni ta tu de. Mi tuang response sw ai ta sa de, aniu tuang latdau, tu bi bam ni sw twmei aniu zauc puni, taw thau, mei lung khou understanding swna, gi pat ki, gi pat ki, lung kan si tu, nungmei kha, mei lung tai lung tuang e. Signal, green signal tiilouna, tat kamei tuang lat bam tei, sailuan tuang talk sw ruina ni, clarity sa tu nai pung e, mei tuang lat bam. Swna, mei khou tei kumna baenglou ni e, khat ruina. Khat ruina faction azuh tuang lat bam, kariu na la mei guayna khatna sw ti tu, gayranv phalangna so, solution cheng khang twna samei tuang twn tei. Ai salou ni e, solution hei, kanei nai, nai ma salou tuang e. Number one, aniu tuang area khou kakaipouc hamh makmei ruina ning swmei ta sw than patmei hei. Mei sw than pat the tu kaipouc akhat tuang ning swmei akhat phang tow the. That is solution number one. Ai ruina kang swmei lou ma tho. Number two, political settlement between Government of India and the general people. Zeliangrongmei khang tiipu bam thuakmei political solution khou tabui cho samei tuang settlement akhat number two. Mei kanei nai the. Hei zaeng khou ruina, aniu taw sa bammei tuang political settlement hei katumna nai khou tuang nai de thu, aniu lungc khou gang na lakina, aniu tuang issue ta ti derail sw bammei, disturb sw bammei tuang elements ta di hei, eliminate sw khang. Swmaan gay khang twmei tuang target aniu number one nai di thei. Mei tuang ning de aniu laa rey bi tei na. Mei ti kan pat nga le khou political settlement khat lang twmei tuang puat di, mpeyna khang siu hakmei tuang puat ram mak pi zaeng khou na. Mi tuang solution kanei fulfill sw nga aniu karam khou. Number one, aniu kandih khou kakaipouc hamh kum rui kaipouc swmei tuang ta ti hei phiak than pat nga le na. Kaipouc swna aniu tuang kandih khou, aniu kaipouc swna ning swmei. Number one, mei tuang solution ti laa khou sa ni e. Number two, political settlement. Mei swnamei tuang puat khou hei, aniu ra tu ri ngam mak pui zaeng khou ruina, faction kaguay ta ni invite sw e. Zeliangrongmei na guay thok ta plat re. Zeliangrong and kindred people sa ro khou. Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei, Kharangmei, Chirumei, Hamhmei thei, even Khasimei siang bam khou nai ta aniu sa bammei tei ta. Aniu tuang ram lungc lungc bammei kham thu, minority bam ni, majority bam ni, aniu kariuna ta tai de na. Tinnamei tuang khang mei guayna tu sa khang, tadimei khang mei guayna zan tu khang. Ai tiki Zeliangrongmei tu kumna sa bammei group khat nai, minority na ta Zeliangrongmei na mak khe. Puimei ku Zeliangrongmei na, chiru Zeliangrongmei na tu question sa bammei peyna nai na. Heikummei zaeng khou aniu tuang ram pung akhatna khou lungc chammei guay thu, pa tu chammei twmei. Aniu major community samei, zat daihmei, aniu guay tuang lungning daina, mei ni guay ta kanloumei, zay thauloumei, taanc chammei, ryanra chammei, twmei tuang hei, aniu tuang gun, mei tuang quality hei aniu khou ni nai bi bam thu e twmei salou nimei tuang the. Faction twn de kumna sa, katam ta kham ni hei. K khou ni gam sa bam tuang the. IM khou ni, C khou ni thau thau khou, kakhang kakhang zin zin za za na tat bammei tuang, faction nunc khou tat bammei tuang, Zeliangrongmei na guay tei. It's the time to come back home. Thei ru kai han bammei tuang ganv tang the, gang khou, mei guayna taanc chamlou khou twmei, kai kham ra la bam de plat de. IM khou rui gang loumei aniu sa ma, KC khou rui gang loumei ta sa bammei na. Phuam khatna ta namei, naina bammei tuang phuam guay khou rui na, gang thu, kaikhunc tuang, political solution khou phanglou khang mei guayna, taanc chamlou khou twmei tuang, kai kham tei lalouna bammei twmei tuang, bam ram sa bammei tuang the, thank you the. Mei riangmei khou Ravguangc kadaina thuanc ku e. Kaneimei khou aniu guay tuang Zeliangrong United Front tuang Chairman, kanapu respected Shri Zianchui Pam, khatni aniu guay tuang General Secretary ai hou, hei ku bammei, aniu tuang Army Chief, mi thei, rank and file khou guayna, khatni puipu nunc guay, Zeliangrong tuang movement tei support swna kailuang kailuang guay tuang bammei, Khulak Tumpu Chairman Authority, pui nunc guay, hamhmei thei aram Gaydim Zengmei tuang kadai swna mei tuang hall hei kabam gaymei tiiloumei, tingmei gaymei tiiloumei kaguay Ravguangc ta daina thuanc ku. Asei anunc guay ZUF tuang movement, government ti hei kanu guay ruina taanv bammei tuang, ryanrana tat bammei tuang stepping ti hei aniu guay support sw e, ai ni sw e, from bottom of my heart. Kazaeng thu, we are very fortunate to have a legendary leaders like Haipou Jadonang Malangmei and Haipei Rani Gaidinliu Pam. Ai sa ni, ai khou guang ding bammei public mei tuang political tuang pum ram kede sei thu ai as a kailuangmei tuang chairman na khat swna ai Bitiangmei tuang chairman ni M Daniel Malangmei. Asei hei, this is the second time that I represent People Zeliangrong United Front rui kawmei People Consultative Meeting khou. Last time, Lungmei ban khou tei, Lungmei ban khou tei khat sw khwan e. Ai chairman phungc rapmei ganv khou, kanei na kazauh the. People movement anunc guay tabui phau support sw bo, sw mak bo twmei akai government ruina sw bammei khou e. Haipou Jadonang le Haipei Rani Gaidinliu kanei nei tuang pheypa tei laizuan bam tuang e ta anunc guay twmei detail sa de kan the. Ai gayna sa khang sa zi the, sa ni e ti thu cheng ni kazauh. Anunc guay tuang respected chairman ruina detail sa de kan the. Ai pey emotional sw e. Ai support sw e. Kumna pingna rauna kadam riu Ravguangc ruina zaylou kan de twmei sana pu chairman khou ni salou ni tuang e. Nang tuang thei khou aniu guay bam e twmei hei mei tuang meeting bam khou ni karuai dana salou ni e. Tiki thu asei hei urgent ni sw mak e twna aniu guay tuang kaina zuanna moderator ruina khatniu e. Ki mathangc khou thu ai request swloumei thu, swlou nimei thu, tina aniu guay asei hei people consultative meeting hei maansei hei raw mak the twna sa ni e. Mathangc khou thu aniu guay Zeliangrong United Front thamei hei Aniu guay Ruangmei, Sirumei, na ram mak ge. Zemei, Puimei, Liangmei, aniu guay kazauh ngammei de, aniu guay Zeliangrong United Front na bammei ha. Kumpui zaeng khou ruina, Noney peng khou ni circular swlou o, even Tamenglong khou ni swlou o, platform kailung khou na, indoor khou na ma, outdoor khou chap chamei aniu guay open space khou debate sw nga lagi, akai tuang movement na hei twmei ai thu swmei rui gay tuang e ta ai kahawmei khat e. Ruangmei, Sirumei na ram makmei, Zemei ken, Liangmei ken, mei tuang bam meeting khou tu gangna aniu guay air tight, water tight sw nga lagi, pantang runa deng makmei ta gau deng lana ni aniu guay puan ni dui ni tigut dat makna, akandih khou thu ai de. Haipou Jadonang ruina British government ta, British mei neih keylou dat mak ge ta bammei ganv ta takuan be how thumei mik ruina mei two naked eyes hei how mak ge ti thu, ai ruina akandih khou akhang di atuang di kha, kakha makna thow rui kakha ni cho twmei tuang, heikummei tuang ni, courageous heikummei tuang principle akhat naina British mei ta kathau ganv kamei ta nang katow kana nunc guay le sei lung bammei, mei tuang pheykanv ta lat tat bammei nunc guay ta nunc guay support swmna thow support swna cho na ai talou ni. Kummei zaeng rui mathangc mathu, aniu guay tuang General Secretary chakhwang swmei respected ai, ai guang ni bam e. Meic guay ni, aniu guay tuang kailuangc khou rui ni gang nga le, Noney khou rui ni, Khoupum khou ni,